Khulumkha, ang Rumi Murasing, lamsugo jotono lukurokni khorang pandao. Tinini pandao belai khe nangkukmani kokno twi salainai, belai khe uanama singsa kokno twi tini, o kokno twi chwng tini ma salainai. Abo wngkha miya tei tinini Bengaluru o je patimungno twinai chwng, je khwnamani abono twi salainai. Chwng miya phoro khwnakha, puila o khwnakha je train phainani kwrwi phano train phainai hinwi nai Bangalore ni phaising twi Bangalore ni je control room ni phone phaikha kwbangma, Tripura ni lukurok tongnai aro Bangalore o tongnai rokni thani, control room ni phone phaikha je, miya phoro train phainai hinwi nai. Phiya a train miya phainani kok ya. Hai to tei bomo hai khe, bomo hai samung khaimani bisingtwi, bomo hai samung raidani bisingtwi amo khe, negligence nukjakha miya phoro. Aboni yagulo se, aboni yagulo borok saimankha je train phailiya hinwi. Hinkhe kwbangma borok hachal hachal ni train station ni hachal hachal ni, hachal hachal o tongnai rok, rang kwbangma khibiwi nai rang o jorao rang kwrwini jorao, mungsa income phainani kwrwini jorao kuno mote khe, rang yago tongmani no khibiwi borok nogo kiphilna bagwi khatung khajak khe, train station o rang khibiwi jani jani, gari, rang khibi gari bai phailaikha borok train station o. Phiya train miya bo phailiya, phainani tongmani ya, phiya bomo hai negligence bai abo, amo hai khe sajakha control room ni phaisingtwi. Hinkhe aro je sogwinai Tripura ni je, lukurok, hor aiwi aro no thampui warjagwi tongna nangkha borok. Hinkhe, tai kaisa miyani patimung ni yagulo haino hai tini haino hai omo haino omo hai chwng, nugwi mankha abo wngkha tini train phaina to phaikha phiya kwbangma lukurokno haino hai, borok, je registration khaikha khe je sorkarrokni phaisingtwi je kaisa rules tongmani je bororok registration khai borokni thani bo phoro train phainai, bo time o train phainai, bo dino train phainai, amo hai khe SMS confirm sogwio. Hinkhe amo hai kheno kwbangma borokni thani tini, SMS sogwi kha. Kwbangma borok romdi, 2000 ni se phano kwbang amo hai khe chwng khwnai mankha. Khe amo hai borok rok, joto borok rok ni thani SMS sogwi kha je tini train thanai norok tinini train bai nogo kiphil manai Tripura o kiphil manai hinwi no amo hai khe sajak kha. Phiya tam nukjak kha je tinini je train phainai a train o phai mankha, phainai rok wngkha sudu, 1500 jon borok, 1500 borok si phai manai, amo hai khe, government ni hoite saklaijak kha, hinkhe tai aswkno tubujak kha. Hinkhe tai, aboni sebo kwbang sok paijak, aboni sebo kwbang, borok rokni thani SMS sogwijak, tai borok sobo sok paikha station o. Borok, belai khe jwngjalo kwlaijak, bahai tamo wngwi amo hai khe wngma kwlaikha, borok pal manjakya wngkha je borokni thani SMS sogwi kha, tinini train baino borok, nogo kiphil manai, tinini train baino borokno nogo kiphilna bagwi, amo hai khe, SMS, borokni thani sogwi mani yagulo bo borok tangwi tini kiphilwi maliya, tangwi borokno tini train o kasa riliya ba train, saboni, samung o saboni saktharmung bai omo hai khaijak kha ba, saboni negligence bai omo hai khaijak kha. But sabo naithai tongmani o samungno je aswk kwbangma borok aro jwngjalo kwlai tongo tabuk. Aroni kwbangma, aro Bengaluru o tongnai chini Tipra hani bororok, haino, borok nogo kiphilnai hinwi nai aswk hachal hachalni rang khibiwi nai no, jani ja nok bara rent tongmani, jani ja nok bara yakarwi borok phaimani, borok tabuk bo jaga thanai, borokno sabo nainani kwlai, borok uanalaijak belai khe kaplaijak. Aboni bade si borok nok yakarmani yagulo borok taisa a nogo kiphilwi bui maya. Hinkhe borok boro thanai, boro tongnai. Abono twi kwbangma borokni sumung tai uanalaijak, kaplaijak. Tai chwng abono twi chwng, aroni, mangpili chwng nailainani bwkhak thangnai norok nai tongdi. kisa chini chwng nai tongo oro kwbangma lukurok, kwbangma lukurok bachalaijak, uanalaijak, je bahai tamungwi amo hai wngmani kwlaikha, sabono, sabono swngwi borokni jwngjalrok borok hamri mannai ba saboni thani chubachu mannai, sabono call khaikhe borok help mannai, mungsa chapmaya wnglaijak borok, uanalaijak. Abo saboni samung tongmani, saboni responsibility tongmani. Amo bahai khe aswk, bahai khe aswk kotor mistake bahai khe wngkha, aswk kotor samung je aswk negligence ni bisingtwi chwng, aswk negligence no chwng nugwi mankha je aswk kotor mistake chwng nugwi mankha. Tabuk a lukurok je aro achugwi tongbaimani, laharo achugwi tongmani borok bahai khe borokno chubachu rwnai, sabo rinai, saboni thani o kok khwnarwi mannai, amo hai bo borokni uanamasingcha kokrok chwng khwnai mankha tei kha yogo borokni o jorano nugwi nai, o tongmungno nugwi kok peplaya haino wng tongkha borokni o biyalno nugwi, o jwngjalno nugwi. Hinkhe amo hai tongmungrok bahai khe wngnani kwlaikha. Saboni samung tongmani obo, saboni khaidai tongmani, tei tangwi o samungno kaham khe naikolwi khaijakliya. Tamoni bagwi saboni thani o samung tongmani abobo chwng salainai o mangpili nailaimani yagulo saboni thani o samung tongmani, o barja tongmani, je borokno Bengaluru ni simi Tripura o tubunani bagwi je barja rwjakmani, saboni thani tongmani, abono bo chwng salainai. Phiya o barjano kaham khe naikolwi tangwi tubujakliya, tangwi naikoljakliya, abobo swngmung chini thani tongnai, lukurokni thani tongnai, lukurokni swngmungno chini channel ni bwkhaktwi chwng swngnai. Hinkhe omo hai jwngjalno nukha hinkhe haino si chanani nungnani biyal no twi kwbangma borok uanalaijak. Aboni bisingo bo omo hai uanamasingcha tongmung chamungno nukha hinkhe belai khe kha yogo. Horsa thampui warjagwi laharo thumani yagulo bo taisa nogo kiphil phainai hinwi phung hai khe uansugwi tongmani. Phiya haino hai omo haino omo hai bwkha swbai rwjakmani nukjakha je kwbangma lukurok nogo phainani muchungwi tongmani, nogo phainai hinwi nai je yago rang tongmani abono khibiwi, abono khibiwi nai gari reserve khainai phailaikha train station o. Phiya a train station o phai sokphaimani yagulo bo borokno tubujakliya. Tamoni bagwi bahai khe amo hai wngkha je message sogwimani aswk kwbangma jodi borok kaisa tubunani bagwi khorok busuk borokno tubunai abo ageni simino chongjak si hinkhe tangwi aswk kwbangma borokni thani message sogwima kwlaikha. Ar message sogwimani yagulo tang aro omo hai koktwma manmani yagulo phano tangwi borokno tak phano kaham khe naikoljakya kho, borokni tangwi tak phano chubachu sogwiya kho, abobo swngmung. Tini ni khe omo aswk bhir wngmani bagwi 2500 jona borok ni se phaijakni bagwi borokno phirogwi rohorwi ma tongkha. Naidi kwbangma borok rok phirogwi tongkha tini more than 1000 borok rok tini oro phaimani bagwi kwbangma borok rok no phai tongkha. Kha da khairoknai tamo hini sanai abole chwngbo saimanliya. Tobo hwnkhe omo se situation wngwi thangkha naidi tabuk oro borok rok aswk borok rok khe on board wngsinai. Already seat wngwi thangkha. So naidi bus oro tongthogwi tongmaya thangma thangnai rok jotono tongwi tongo. Kha khlaio next train o jotono ma thangphinai hinwi je e-pass manjak rok ma thangya rok. To kha logwi nasingbaidi takhuk bukhuk song. Tabuk to mairok bo ma chaya kho borok, mairok mwswng bo ma chaya kho, phungni simi no mai chayawi tongwi tongo oro. देखिए, मैं यहाँ का कोऑर्डिनेटर हूँ त्रिपुरा के लिए। आज जितना लोग नहीं जा पाया है, उन लोगों को अगले ट्रेन में जाने को मिलेगा। ठीक है, आप लोग घबराओ मत। हम जितना हो सके हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों के लिए। जिन जिन को घर वापस जाने के लिए कोई जगह नहीं है, वो सब अपना नाम एक बंदे के पास लिख के दे दो और साइड में खड़ा हो जाओ। यहाँ प्लीज भीड़ मत खड़ा करो। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग समझ गए होंगे और कोऑपरेट करेंगे हमारे साथ, क्योंकि हम सिर्फ पांच लोग हैं वॉलंटियर, जितना हो सकता है हम लोग कर रहे हैं आप लोगों के लिए। तो please cooperate with us, ताकि हम भी आप लोगों को हेल्प कर सके। ठीक है, सब समझ गया? समझ में आ गया? समझ गया? समझ गया ना? समझ गया? उसमें क्या गलती हो गई है, इसमें वो देखने के लिए हम इन्वेस्टिगेशन तुम हट जाओ, तुम हट जाओ, कैमरा में नहीं आने, तुम हट जाओ। कि आज 2500 से ज़्यादा लोग आ चुके हैं यहाँ पर, बट सीट का कैपेसिटी सिर्फ 1500 है, जो already on board हो चुका है। हमको इतना ही खबर मिला है कि 2500 से ज़्यादा लोगों को एसएमएस भेजा गया है आज के लिए। ये गलती हुआ है अपना त्रिपुरा गवर्नमेंट से। मैं अपील करूंगा त्रिपुरा गवर्नमेंट को, मैं भी क्वेश्चन करूंगा। जो भी हो, हम यहाँ वॉलंटियर्स तो हैं, जितना भी कॉन्टैक्ट है हम सब कॉन्टैक्ट से बात करेंगे। पर आप लोग प्लीज शांत हो जाए, अपने अपने घर वापस चले जाए आज। कैसे जाएंगे सर? 3-4 घंटे का जर्नी है और रूम ठीक है, जिनको नहीं मिलेगा ना। वापस जाने के लिए कोई घर नहीं है, नहीं है। वो यहाँ रहे, हम आप लोगों के लिए शेल्टर हाउस का अरेंज करेंगे। ठीक है? हम लोग, देखो, आप लोग के लिए हम लोग जी तोड़ कोशिश कर रहे हैं। बात सुनो, यहाँ लीडर कौन मानना चाहेंगे? एक, I need one volunteer. Sir, one से नहीं चलेगा सर। हैं? ठीक है, ठीक है, चार वॉलंटियर आ जाओ। कौन वॉलंटियर होना चाहता है? चार लोग आ जाओ आगे। एक आ गया। दो। कमरे, कमरे। दो आ गया, दो। और चाहिए मेरे को। I need more. ठीक है, खड़ा हो। नॉर्थ का वॉर्थ का कुछ नहीं है यहाँ, सब त्रिपुरा वासी है, ठीक है? No North, no South, no Bengalis, no tribals, all Tripura वासी, ठीक है? हम किसी को यहाँ डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे। अभी यहाँ जितना भी लोग हैं, घर जाने के लिए जगह नहीं है, सब अपना एक एक लिस्ट को, ये जो लीडर्स है, इन लोगों का अपना नाम लिख के दो। हम आप लोगों को रहने के लिए जगह देंगे, हम आप लोगों को रहने के लिए इंतजाम कर देंगे आज शाम तक, ठीक है? एक शेल्टर हाउस। और मैं यही करता हूँ, ठीक है? हाँ, अभी भाई, जितना भी अगला ट्रेन तक। हाउस में रहेंगे, अगला ट्रेन तक। बोलता हूँ, मैं गवर्नमेंट को भेजूंगा। नेक्स्ट ट्रेन आएगी, ये पता नहीं है कब, कंफर्म नहीं है, बट 20 तारीख के बाद आएगी। नेक्स्ट ट्रेन है और तीन चार ट्रेन है बैंगलोर से अगरतला, ठीक है? खाने के लिए जो शेल्टर हाउस में रहेगा, उसी में खाना मिल जाएगा। आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। बस इतना ही दुखी की बात है कि आप लोग को आज जाने को नहीं मिला। कोई अपना दोस्त चला गया है, कोई अपना भाई चला गया है। আজকে কতজন হইছে জিজ্ঞাসা করেন, ট্রেনে আজকে কতজন হইছে? আজকে train news sir. Passenger already board हो चुका है 1600 से ज़्यादा। तो जो अभी अभी बाहर कितना लोग हैं, हमारे पास में काउंट नहीं है। तो आपको ये करना है, आपका नाम? जहीर हुसैन। आपका नाम? पंडीराम सर। आपका नाम? मोहम्मद माहिम। जहीर हुसैन। पंडीराम। पंडीराम और मोहम्मद मोइन। मोहम्मद मोइन। भाई लोग, इनको अपना अपना नाम दे दो प्लीज। जो जो लोग घर वापस नहीं जा सकते, सिर्फ वही लोग अपना नाम दे। एक पेन और पेपर दो और सबका नाम नोट करो। रास्ता ब्लॉक मत करो यार। अरे भाई, जो आईडी दिया। Kwrwi kha oro tini amtwi wngmani bai e-pass gwnang rok sudu ma thang yang thango kha tini bo tei waisa extra borok rokni bagwi e-pass gwnang rok se aswk khe bangwi thangmani bagwi problem tongwi thangkha. Nakar bai je takhuk bukhuk song chwng aboni bagwi enquiry khlai tongo Tripura government bai ba Tripura ni control room o tei omo bumtwi khe wngmani wngma kwlai kha tamoni wngma kwlai kha hinwi. So norok kisa somoi ridi chwngno omo rok hwnkha khe tabuk last onboarding no nai tongo. Omo rok khe already ready wngjak borok khe thangsinai. Tei baki borok rokno le tamo khlainai abo le ang bo kha silangliya. Aswkno tini dipor ni bagwi khobor tabuk jora twi ang sarigo tei waisa update riwano belai belai no hambai tabuk jora twi chwngno logi ri tongmani bagwi. Tini ni khe omo aswk bhir wngmani bagwi 2500 jona borok ni se phaijakni bagwi borokno phirogwi rohorwi ma tongkha. Naidi kwbangma borok rok phirogwi tongkha tini more than 2000 borok rok tini oro phaimani bagwi kwbangma borok rokno phirogwi tongkha. Kha da khairoknai tamo hinwi sanai abo le chwngbo saimanliya. Tobo hwnkhe omo situation wngwi thangkha naidi tabuk oro borok rok aswk borok rok khe on board wngsinai. Already seat wngwi thangkha. So naidi bus oro bo tongthogwi tongmaya thangma thangnai rok jotono tongwi tongo. Kha khlaio next train o jotono ma thangphinai hinwi je e-pass manjak rok ma thangya rok. To kha logwi naisingbai di takhuk bukhuk song. Tabuk to mairok bo ma chaya kho borok, mairok bo chwng bo ma chaya kho phungni simi no mai chayawi tongwi tongo oro. ठीक है, मैं यहाँ का कोऑर्डिनेटर हूँ त्रिपुरा के लिए। आज जितना लोग नहीं जा पाया है, उन लोगों को अगले ट्रेन में जाने को मिलेगा। ठीक है, आप लोग घबराओ मत। हम जितना हो सके हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों के लिए। जिन जिन को घर वापस जाने के लिए कोई जगह नहीं है, वो सब अपना नाम एक बंदे के पास लिख के दे दो और साइड में खड़ा हो जाओ। यहाँ प्लीज भीड़ मत खड़ा करो। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग समझ गए होंगे और कोऑपरेट करेंगे हमारे साथ, क्योंकि हम सिर्फ पांच लोग हैं वॉलंटियर। जितना हो सकता है हम लोग कर रहे हैं आप लोगों के लिए। तो please cooperate with us, ताकि हम भी आप लोगों को हेल्प कर सके। ठीक है, सब समझ गया? समझ में आ गया? समझ गया? समझ गया? আমি আপনাকে রিকোয়েস্ট করছি, আমি আপনাকে রিকোয়েস্ট করছি দাদা, আমি আপনাকে থাকার জন্য টাকা দিব, ঠিক আছে? থাকার জন্য টাকা দিব, খাওয়ার We have to arrange shelter for them, right? We'll arrange, we'll arrange. We'll take care of it. আগামী ট্রেনে আপনাকে আমি পাঠাবো, এটা আমার দায়িত্ব। কেমন? আমার নাম লিখে নাও, দিলে করবা। So this is the serious issues, you know, people of the migrant people living in Tripura, and like we are keep requesting it, उनको शेल्टर पे हम लोग रखेंगे, ट्राई करेंगे यहाँ पे। इनका जो ई-पास के साथ कंफर्म टिकट है, वो फेक कह के कैंसिल करा दिया गया। सो So we are giving our phone number and we are going to keep them on a shelter. और सिक्योरिटी भी देगा, पुलिस टीम में सब कुछ देगा। Take this. I'll talk to him. He's on video. দাদা, আমি করছি, আপনার জন্য থাকার জন্য ব্যবস্থা করছি, আপনি চিন্তা করবেন না। আমি করছি, যতটুকু করতে পারবো আমি করুম। আমরা করছি আপনার জন্য, শুধু আপনি নয়, অনেক লোকরা আছে ভেতরে বাইরে, যারা কি যেতে দিচ্ছে না। আমরা করতেছি আপনার জন্য। আপনি একজন না যে এই অসুবিধাতে আছে, অনেকগুলো আরো আছে, ফিরে যাচ্ছে ওরা। 743, no? He is the one, he says there that this guy called. Hinkhe norok nugwi mankha na, chwng Bangalore ni je patimungno twine kwbangma mangpili norok nukha na, kwbangma lukurok uanalaijak, kaplaijak, nogo kiphilwi mayani bagwi. Tei nogo kiphil maya to abo kaisa kotor jwngjal no. Aboni bisingo si tei bo haino hai borok je jaga aro Bengaluru o tong tongmani aroni a room ni nokhorwi phainai station o phaimani yagulo borok ma phailiya, hwnkhe borok tabuk kiphilna buya, phaina buya, kwchar manjao kwlai tongkha borok. Biyang thanai sabono sanai o kokrokno uanajak laijak, saboni thani chubachu mannai. Khe abono kaisa kotor sungmung je sabo, tamungwi amo hai patimung wngna kwlaikha. Haste hapang ni phaisingtwi saboni thani o samungni barja tongmani tei o samungni barja mannai bo tamungwi o samungno kaham khe naikolwi samung tangliya. Hinkhe o swk kotor patimungno tabuk bahai khe abono kaham khainani ba bahai khe solve khainai abono twibo uanama singcha. Tei kwbangma kok phaio obono o patimungno twi hinkhe chwng tabuk chini khorangni chief editor takhuk Ranjit Debbarma ni khuktwi chwng obono twi Bangalore ni je patimungno twi miya bai tini ni je patimungno twi chwng kokthai thaitom khwnanai tei reporting chwng nanai. Au, hambai. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk o saripang jorao. Sanani thangkha hwnkha khe mangpili nugwi belai khe chwngbo kha khamlaijak. Hasteni joto lukurok o jorao kha khamlaijak. Kaisani yagulo kaisa jwngjal, kaisani yagulo kaisa borok dophani sakao birman kaklangliya. Chwng obo hai kheno nugwi mankha tabuk chwng chini khorangni anchor bukhuk Rumi je sai tongmani patimung Bengaluru ni. Chwng miyani salobo nugwi mankha, 18 May, oboni se swkangno salsa swkang control room ni phone khlaiwi Bengaluru kwchaljak hasteni lukurokno thik phungni 9ta, tini phungni, miya phungni 9ta o kaisa thaio reporting khainani bagwi saklaijakmani. Obo hai kheno khatung khajak khe kwbangma lukurok reporting bo khlai paikha. Phiyaba paithago sai mankha je miyani salo bo train malnani kwrwi eba Tripura o phainani kaisa phano kwrwi. Miya hopung borok thampui warjagwi laharono baksa borok ma aikha. Wngya wngya hwnphano chini thani je koktwma sok paimani 500 to 600 hasteni lukurok thampui warjagwi machaya ma nwngya, aro hor alainani nangkha. Birman o jagao simiya, lockdown tabuk bai khe four round choli tongo. Oboni sai swkang aswk sal kolokma chamung nwngmung kwrwi, machaya ma nwngya, agi salo phatik nwi eba phatik tam kebo chamani, tabuk kebo ba salo phatisa mada macha machaya. Abo hai khe nok malik bai rwkhlaijagwi, hotel o rwkhlaijagwi, company o rwkhlaijagwi, tini le ma phaisinai hinwi tini bo haino pass manwi kwbangma borok rok phailaimani, phiyaba mangpili o tamo nukha hinmale, wngya wngya hinphano 2,500 hoite 3,000 borok rok kuthumkha pass mannai rok, phiyaba only 1,500 borok rokno eba aboni sai tei kisa kwbang borok rokno se tubujakmani koktwma. Aboni bagwino tei ordekni sai kwbang borok rokno tabuk aro kwchajak eba kebo nogo kiphilnani nangkha. Tei je borok rok nogo kiphilnani bagwi sep tongo, borok se kiphilwi thang mano. Phiyaba chwng kwbangma lukurokni khugono khwnakha, borok kwbangma rang puisa khibiwi gari reserve nawi rail station gana gini ganao phaimani. Phiyaba borokni jwngjalrokno nugwi chwngbo haino belai kha khamjak, borok tini khoroksa khoroksa jotono muktwi yorlaijak. Aroni nogo kiphilwi thangya hwnwi takhuk Dinesh je chwngno video rohormani norok nugwi mankha na, khoroksa takhuk belai khe muksibuk chawi kapmani. Aboni bagwino takhuk Dinesh baino chwng kwrwnglainai o jorao chini chwng bai kwrwngjak takhuk Dinesh tongo. Belai belai khe takhuk Dinesh no bo hambai ma rwo, borok chaya nwngya kwrwi phungni simi bohogo mai kwrwi. Borokni jwngjalno nugwi borok bo haino kwmang laijak, wana laijak. Phiyaba chwng sai manani chaitok lainai. Tini saboni negligence ni bagwi, abo ki Tripura government ni negligence eba Karnataka government ni negligence eba Tripura government ni wngwi je responsibility naharnai bukhuk Tonusri, bini sakao kwbangma chwng lukurokni kok silchamung mankha, bo full response riya. Emonki takhuk Dinesh Bengaluru hasteo tongwi aro coordinator ni samung khai tongo, bini phone rok, bini SMS rok through reply riyani koktwma. Phiya ba tangwi obo hai khe wngnani nangkha, chwng bisingo habwi jeswk mansak saimanani chaitoknai eba lukurokno sanani chaitoknai. Takhuk Dinesh tabuk line o tongo, takhuk Dinesh ni khuktwi ang saimanani muchungo. Tini bwswk bororok gathering wngkha eba bwswk bororok ma phaikha, ma phaiya rokno bo jagao norok tonnani bagwi aroni Bengaluru ni government eba authority rok uansukmung naharkha, abono kisa paithak update sai khwnarwgwi takhuk Dinesh. Tini borok to phaikha kwbangma, 2500 ni sai borok bisi phaikha, but 2500 ni sai bisi phai phano 1500 ni sai bisi borok dai manliya. Tai kisa phano da mankha na. Tai baki kwbangma borok rok, romni 70% borok rok je phirogwi ma thangnai, borokni thani e-pass tong twi phano borok phirogwi ma thangkha. Tamoni bagwi phirogwi ma thangkha bole ang exact reason sai manliya, tamni hinkhe o jaga je list sokpai hwnwi samani borok sao je o list o je bumung tongnai bo simi ma thangnai hwnwi. Aboni bagwi tei baki e-pass gwnang rok phano phirogwi ma thangkha. O jaga ang kaisa chajak sukliya hwnkha hwnkhe tamo hwnkhe sat jona tongnai rokni bisingo se kaisa list phaimani khoroktham se ma thango tei khorokbrwi khe ma thangya. Borok khoroktham ni se bumung phai phuru tei khoroktham ni bumung khe phaiya hwnwi list o sajagwi borok phirogwi ma thangkha on that. Phirogwi ma thangnai yagulo to abo borok bo jotono kaplaijak, jotono request khlaijak. Chwngbo saboni request no khwnanai khwnaya wng bai sukha tini. Aswk borok bangkha. Tei se e-pass gwnang rok suri se ma thangliya hwnkhe to chwng mungsa khlainani kwrwi wngjak sukha chini yago. O time o ang call to khlainani try khlaikha chini Tanushree madam no khe tamoni bagwi amtwi wngkha na. Hwnkhe bo sao je ma phainai rok release rohorjak hwnwi. Ang kaisa clarity mana muchungmani hwnkha hwnkhe kaisa group ni se tamogwi tin jona ma thangwi tei khorokbrwi ma thangya sat jona ni bisingo. Emon kaisa ani ekdom borok kotorma question wngwi tongo ani bokhorogo. Tamni hwnkhe tabuk o jaga stranded kwchajak borok nok khuk yakarwi phaikha jotono sat jona ni ticket phaikha hwnwi. Nok khuk yakarwi phaikha borok tei phirogwi thang manliya. Phirogwi thang khe bo malik borokno sitokya wng thangnai ba malik rok bai problem wngnai hwnwi borok nogo thanago siliya. So amtwi hwnkha hwnkhe amtwi kheno tai 370 jona ground no kwthai torokha nogo thangyawi. Tamni hwnkhe borok uansukha borok nogo thangwi bo, borok je age tongmani jaga o thangwi bo ma habliya. Borok se thangsinai, omo se borokni kok hwnkhe. Baksa ba e-pass gwnang, mane motamuti borok rok e-pass gwnang no tongo. Romni 70% e-pass gwnang, 70% e-pass kwrwi. Do je e-pass kwrwi norokno ang dusri mano norok tam khaina phai hwnwi. Tobo je o e-pass gwnang rokno le ang dusri manliya norok tam khaina phai hwnwi. Tabuk chwng kosto kosto khlai sarikni simi ang naisukha joto dige tei help de mano maya hwnwi kebo kebo help khlainai kwrwi kha manliya kebo phano. Mansukliya jora tei 7ta tam kha hwnkhe police rok bai rikhrigwi rohorjak bai kha Palace Ground bwskangni. A jagani simi tabuk tei 2 kilometer hachalo himwi phailaikha chwng. Himwi phailai o jaga gather khlairwi tongkha borok rokno. RSS rokno bubagra sahorkha tei chini sir member bo sahorkha. Tei belai no hambai ma rio ang chini bubagra bo coordinate khlai sukha, chini sir member bo coordinate khlai sukha, tabuk bini logi tabuk khwnakha sir Bishnu bo coordinate khlai tongkha hinwi. Ang jotono no hambai ma rio tabuk chini da David bo ano call khlai kok sakha. Borok oro chwng sokpaimani pore help sokpaikha chini thani. Swkang to RSS rok help khlai phaikha, aboni pore police rok phaikha, commissioner phaikha, commissioner to phailiya, sorry, DCP phaikha, ACP phaikha. Tabuk labour department, labour minister chini sir Harbang ni department ni tei borok accommodation arrange khlaikha, 150 jona ba 200 jona ni bagwi. Tabuk already chwng duita bus borok rokno kasuri rohorgrakha, 100 jona no rohor rigrakha. Tei 100 jona ma phainai teisa bus phai tongo. Tobo abo to belai no hambai, tobo khe chwng oro belai khairokma singsa wngjak bai swkang ang last digi kubui kok sana thang hwnkhe chirigwi kabwi bo kapbai hai ma tongkha tini. Tamni khe last digi borok jokhon te Palace Ground ni riphirgwi rohorjak bai phuru ang kunu khlaina kwrwijak hwnwi ang asugwi chirigwi no ma tongkha, sudu muktwi phaiya mungsa khlaiwi bwkha hiligwi tam khlainai khe ang borokni bagwi hwnwi. Haiphano a jagani bisingo riphirgwi rohorjakmani yagulo 100 jona to phirogwi thangkha. Mane phirogwi de thangkha, borok boro thangkha, abo le ang saimanliya, borokni bagwi bo ang tak chinta. Borok boro jen thangkha na, bono ma habwi no kunu problem nwng tongwi no hwnwi. Jodi oro tongkha le ang kunu bebostha khlai no hwnwi uansukgo. Tabukni latest update hwnkha chwng tabuk teisa bus naisingwi tongkho. Chamung rokni bagwi kaisa oro Punjabi khoroksa tongo, bo chwngno onek help khlai phaikha, twi bottle rok phano phaiglakha. Bo chamung rok rwnai, khana bo rwnai, soni bo rwnai. tei chini Labour Minister ni yang tei samung rok wngnai tei tongthai rok mansinai. Omo khe belai belai no hambai borok no tabuk confirm khlaimani bagwi. Oro tongkho 260 jona ground o tongkho tabuk lama o bachalaijak chwng jotono. Boroni logi ani team ni borok rok tongo, Nachu, takhuk Nachu Reang, takhuk Robert Halam, takhuk John Debbarma, tei khoroksa tongo John ni logi. Tei boni bumung kaham sari ang bo manliya, ang koroi thangkha. Omsok ang belai belai no ani team rokno bo hambai ma rio, aswk phungni simi mai chaya wngwi tabuk jora twi kosto khlai tongmani bagwi. Tei kisa Dinesh, ang kwcharo kisa saimana muchungmani hwnkha khe je police rok bai riphrikjagwi yang yang ma khalai bai kha hinwi nwng je samani. Hwnkhe a khalai thani o, a jaga o to wngkhana Tripura ni joto community borok no tongo, Wanjwi, Tiprasa, Riyang, Thuruksa. Hwnkhe kebo karjagwi a jaga o mising nani rok eba patimung hamya rogo buini borok hamya rokni yago kwlai thangwi patimung sitra rok wngnani chance rok bo abono chwng uri ri manya. Hwnkhe chwng je 260 ni borok samani aboni sai kwbang kit a jaga o kwchajak tongwi da man? Ang abono sao, aboni se swkang case tongmani, 360 jona tongmani chwng ground ni bwskango thangphuru o. Mane police rok bai aroni rwkhlai rohorjakmani swkang 360 jona borok tongmani. Chwng oro jaga o sokphaidi sokphaidi baksa borok rokno chwng nukha auto romwi thangmani. Mane pura 100 jona borok rok auto romwi thangkha, borok boro thangkha abono ang samanliya. Obo khaklai borok je jaga thangkha oro kaham jaga no thangkha na, bo kaham kwrwng khai tongwi nani bagwi thangkha na hinwi khaklai o. Tabuk police rok bo kono phaina kwrwng sa jaga ni mare khlai because a area o hwnkhe main road o a jaga no a area o borok no tonmaya hor ni time o. Tei o lockdown ni time o, curfew ni time o road o wngkha main road. Aboni bagwi borok no a jaga ni rwkhlai rohorwi oino jaga o chwng borok no ma kuthum rwkha ta. Hwnkhe next train buhur rogo phainani, aroni Karnataka government ni kuno authority bai eba Tripura government ni kuno authority bai nini communication rok da wngkha? Borokno to salbwswkni bagwi o shelter house o tonjaknai, at least abono confirm khainani nangnai je next train buhur phaiphinai. Tabuk abo to chini tabuk Labour Department si oro jokhon te Karnataka ni Labour Department, Labour Minister si jokhon te yak rwkha hwnkhe ang khaklai bo jotono thik khe naibainai hinwi. Tabuk next train ni date to ang manya kho, tamni khe kon jaga khobor maya. DCP oroni nodal officer bo bo sao exactly ang bo date sai maya because oino state ni choli tongo. Tripura ni to kon khobor maya no, ang khobor manwi bo borok swngo announce riya na. Amoni bagwi to tabuk ang kunu date to sai maya, but khaklai o khe 22, 21, 23 tarik rok bisingo wngmano hinwi khaklai. Nwng tini o patimungni yagulo je belai khe khakam sere sere mangpili eba patimung kaisa kaisa video clip chinro phai sok pai phano a video clip kapjak mangpili no jwngjal tojak mangpili rokno chwng jotono phunuk manliya. Tangwi hinkhe chini bo jurisdiction tongo, chini bo kaisa limit tongo. Je mangpili phunukmani norok abono nugwi no kha khamnani kok hatini joto lukurok. Dinesh no bono saimana muchungmani hinkha khe, sarik jora twi eba tabuk thik horni 8:50 tongwi tongwi tongo. Nwng bukhuk Tonusri je state government chini hasteni representative hinwi mano. Bangalore ni borok nani bagwi bo bai communication khainani aida khaika eba khlaida mankha kisa sai khna. Ang to bono tini communication khlaina, call khlaina, joto try khlaina, but call o manliya. Bo kisa sati o do dipor jora bo dano reply rwkha WhatsApp message o. Aboni pore train thangbai mani pore to ang problem wngo hwnwi bono call khlai sukha. Aboni pore to ang kunu respond manliya bini thani twi. Ang family abo o jaga rogo busy tang tongkha, ba tamo wngkha, hwnkhe ang kunu phano lama manliya, ang bubagrano call khlaikha, Mebar Kumar sir no call khlaikha, boroni digi twi response mankha. Tei kisa kok tongwi sen chwng ani sini MLA Shukla Kumar no, tei bai bo kok sahokha ang. Shukla to MLA ya, ne? Shukla youth, khoroksa social activities. Do ha, amo phano ngana Shukla Kumar Noatia ani sao tamo jene. Le to bo bai kok sahokha ang. Bo bai bo kok sahor naikha je lama man twi, je borok sini twi, jotono nai naikha ang. Tabo last digi tei maya o je rikrijano swkang ang khe muchungmani aphuru to kha khamani ma tongkha. Mwktwi kwlai ang mungsa wngwi. Tabo oro phai sokpaimani pore RSS rok sokpaiwi tei oino police rok help sokpaiwi kaisa kha srangkha tabuk. O khasrang to tongo, mayok khumani rok teisa pokma hai wng thangkha, abo hai khe nugwi thangkha. Au, mayok khumani jora nono haino hai jwngjal phirkha takhuk Dinesh nono, aboni bagwi nakar sano haino hai. Tei paithak kaisa Dinesh nini thani ang saimanani muchungmani, nwng to ground o tongnani ba, tongmani ba phungni simi no. Tamo buchikha nwng government ni kuno authority bai kok ma saliya phano, communication khlai manliya phano, je miya bo haino hai rail Tripura phainani hinwi control room ni call khlaijagwi kwbangma borok kwchai tongphai baikha room ni kogwi. Tini hwnkha hwnkhe je capacity ni sai kwbang bororokno call khlaijak kha eba pass rwjak kha, jotono tubujakliya haino hai jwngjal nangkha. Aswk kwbangma lukurok. Saboni oro negligence wngkha na, nwng bobo hai khe idea khai? Ang to kebono blame to khlaina muchungya oro, kintu hwnkhe je, jebhabe je operation choli tongo, obo belai no chaya o choli tongo. Tamoni hwnkhe control room ni call phaiwi baksa ba sao o swkango je Robbar ni samani, ba Sonibar dino control room ni call phai sakha. Koyek jona, 1200 jona ba 1200 1300 jona no call mankha je sombar train tongo hwnwi. Kintu obo confirm ya hwnwi ang jokhon tei swnghorkha, Tanushree madam no to swnghorkha, bo response rwliya. So Mebar Kumar sir no swnghorkha, bo Tanushree bai coordinate khlai, Tanushree madam ano reply rwkha, Monday o train kwrwi hwnwi. Aboni pore ang announcement ri rwkha, horni 11ta tam thang announcement rwte rwte. Haiphano baksa borok rok le uansugwi thang phaikha je o khwna train tongo hwnwi horono phai tongkha o jaga o sok phaikha. So that borok uansugwi je swng hai kheno borok kosto wngya hwnwi tei sok phainani bagwi time o hwnwi. Aboni pore to problem tongkha, koyekta voice recording mankha ang Tripura ni control room ni call phaimani. Je swngmani khe norok nini bumung puida, bumung confirm khlai nwng thana da muchung muchung ya hwnwi sawi. Aboni pore ni sombar train tongo, SMS phai nini naro hwnwi samani recording rok tongo ani thani. Tei koyekta pass bo sok paikha chini thani, but o pass hwnkha hwnkhe chini Tanushree madam ni confirmation ni twi hwnkha je pass sombar ni bagwi sok paimani hwnkhe tei khwnwi hinjakha abo. Abo bwswk jora tei kubui abo fake abo le ang bo saimanya. Amo borok ni yago ni yapharwi rwkha ang norok no investigation khlai rwdi khlai man hwnwi. Tabuk borok investigation khlai tongo hwnwi ang kha khlaio. Tamoni hwnkhe sombar ni bagwi bo kwbangma borok rok message mankha, tei train tongo hwnwi. Paithak tabuk je chini khorang chini bisingtwi je aro Bengaluru kwtaljak, eba aro je kwmangwi tongjak, wngkhana hasteo tongdo teibo kwbangma guardian rok o jorao wana laijak, kwmang laijak. Bobo hai message tongnai, bobo hai information rwnani muchungnai tabuk chini khorang nai tongnai lukurokno? Tabuk ang ani lukurokno, chini lukurokno ba chini guardian je Tripura o tongnai rok, bwsarokni bagwi chinta khlai tongnai rokno ang sudu request khlaina muchungo ba message rwna muchungo je ta wanadi, jotoni bwsa je Bangalore o tongnai no ma thangmaya, ma thangya wngya tongo hwnkhe ek loge thangya hwnkhe aste aste khe phano ma thangnai. Kaisa train no jotono rohornani sombhob ya, so jotono nasingna nangnai. And oroni lukurokno ang specially koina muchungo je borokni yago e-pass kwrwi next time o please field o ta phaidi. Norok tini bo nukha na chini kosto no je e-pass kwrwi wngwi phaimani yagulo borok thangmaya wngkha. Tei chwngno phai yakung kwlai kwlaina bo tongo, request khlaina bo tongo, "Sir, dara ano kisa rohordi." Chwngle khorok bwswkno request khlai manai, abo hajar jono phaio request khlainani bagwi. Ang abono request khlaina muchung phiro tei waisa chini takhuk bukhuk song je Bangalore o tongnai rok, je chwng bai coordinate khlainai rok, je uansuknai je e-pass kwrwi phano je chupan thanai hinwi uansuknai rok, please ta uansuk jabadi je e-pass sara thangwi manai hinwi. And je nogo bwswk nogo tongnai rok, buma bupha rok, norok bo norokni bwsano tamni bui khe phaikha, norok khe phaimaya hinwi ta sajabadi. Abo khe belai no chaya, norokni bwsa bo dukho nangjago. Ani ama babu song kabui tongo chini bagwi hinwi norokni bwsa dukho nangjagwi chwngno kok sahoro. So abono ang message ani ba ani request chini Tripura tongnai lukurok, buma bupharok tei Bangalore tongnai bwsarokni bagwi ki norok je chwng information rwmani ba chwng update rwmani twino choli jabadi. Aboni sai extra khe ta choli jabadi, hingke chini bo kosto wngo kwbangma. So norok chini kosto no buji nani ang kha khlai. Bukhuk Rumi mungsa swk swngmung no tong. Ang takhuk Dinesh no belai khe hambai yaphana muchungo, aswk jorao nwng tai nini team borokno chubai tongo, sapung romwi borok bai baksa aro borok bai, borok hai kheno norok tongwi tongkha. Hwnkhe belai khani hambai yapharo, kha khaio kwbangma aro kwchai tongnai lukurokni parents rok, nokni borok rok bo nono amoswkno hambai yapharwi tongkhna. Hinkhe ang sungna muchungmani khe yang Tripura haste haphangni phaisingtwi je chini sir Mebar Kumar Jamatia boni bwkha, bo bai kok ma sahorkha hinmani. Abo bo bai kok samani yagulo bomo hai chubachu mannai rok ba tak ma de mankha, bomo hai chubachu rok khaijagwi tong, abo bo kisa sai mankha hinkhe chao ta. Ang abo to puila o khe nwng hoto ba nwng kaham kok khwnaliya. Hai phano teibo se repeat khlai saphio no. Ang yang kono jaga help manliya, ang bubagra no call khlaikha, Sir Mebar Kumar Jamatia no call khlaikha. Bo response khlaikha, bo bo chinta no wngwi tongo hwnwi ang kha khlaio, bo bo yang yang bumtwi khe help mannai hinwi try no khlai tongkhna bini yaktwi khe mansak. And bo manwi bo tabuk finally bo Sir Jishnu bai miliwi oroni Labour Minister bai bo kok sahorwi tabuk Labour Minister ni information phaikha o jaga o. Mane Labour Minister ni help sokphaikha borokni yaktwi. Tei chini bubagrani teibo help sokphaikha. Amo tang pogwi maya kebo phano bumung nangwi pokla ang je tini help khainai rok chwngno. Belai belai no hambai ma rw phuru tei Sir Mebar Kumar Jamatia, Sir Jishnu Debbarma and bubagra tei David Debbarma je borokni logi kam khlai tongnai. Hambai takhuk Dinesh no, tei nini team rokno bo belai hambai. Au. Belai belai no hambai norok borok chwngno call khlai somoi rwmani bagwi. Anani bagwi. Takhuk Dinesh nono bo hambai. Bukhuk Rumi no tei kisa, tei alka update to chwng thanglainai. Chwng obo hai kheno o jorao kaisani yagulo kaisa jwngjal, kaisani yagulo kaisa birman phai tongmani. Chwng oboni se swkang bo nugwi mankha corona virus, je mohamari ni yagulo bo watwi nobar, bakhon kundri, kwbangma bororokni nok huk pajak baimani. Lockdown ni bagwi bororok haino se machaya, manwngya, nogo mairung kwrwi, thok kwrwi, mosok kwrwi, berma kwrwi. Belai belai khe abo hai jora rogo chubachu rwnai takhuk tei bukhuk songno, dal bidal NGO tharokno, obo hai lai thangjak jora phano hambai ma rwo tei nok huk baijaknai rokno bo chubachu khlai tongbaio. Chwng obo hai kheno nugwi mankha o jora bo haino hai jwngjal paisokya borokni sakao. Tei kisa koktwma hwnkha khe chwng jotono sai mano, dal bidal news channel, national channel rogo bo social media rogo chwng je sai manni hai khe je haino hai bakhon kundri Imphan wngya hwnphano tabuk 200 hoite 250 kilometer speed o West Bengal tei North East haching swngwi tongo. Haching sana jora chwng nugwi mankha kisisa chini hasteo bo nokbar sihormani wngkhana, je nokbar twibar bedekni bwkhaktwi obono sajakka je tini hor eba khana ni bisingono o watwi nobar chini Tripura haste tei Kolkata, West Bengal abo bukhornai. 2019 ni yagulo obono puila jotoni sai kotor kuk watwi nobar eba bankundri hwnwi kwbangma expert rokni khuktwi chwng khwnai mankha, eba watwi nobar bedekni bwkhaktwi chwng khwnai mankha. Obo hai kheno hasteo bo ha kotorni watwi nobar bedekni bwkhaktwi hasteni Chief Secretary ni bwkhaktwi teisa dalbidal hakorni, dalbidal subdivision ni SDM rokno alert notice rwjakha. Tei obo hai kheno hasteo aswk kwbangkuk kirima singcha ni kok sajak ya phano, kisisani bagwi phano haste hapang eba hasteni nokbar bedek risk nanani muchungjak ya, aboni bagwi bebak samungni bagwi tiyar wnglaijak, bebak kirima singcha patimungni bagwi tiyar wnglaijak haste hapang o jorao. Au, tei obo hai kheno, tei abo tiyar wngnani nangnaino hinman kwlaio, tamni khe kisa sal swkangno kaisa bangkundri no hinmano kothor tai nokbar watwi phainai kwbangma lukurokni nokrok swplai kwlangjakha tei kwbangma mal mata rok bo thwikha, chwng amo hai koktwma bo mankha. Hinkhe aboni seben kotor teibo phainai hinwi nai chwng khwnai mankha, hinkhe chwng tiyar ma tonglainai no haya diba? Hinkhe lukurokno Kotor bolte obono tabuk sobche chini thani muitu narwkjaknai eba chwngno chini khao kirimani tubumani eba uanarwmani tubumani je 2019 ni yagulo obo hai watwi eba bangkundri kotor phaiya wngwi mano. Hasteni hakotorni nobar twibar bedekni bwkhaktwi eba expert rokni bwkhaktwi obo sajakha. Belai speed o khe tangsal je miyani simi abo Poschim Bongoni upokul tei Orissa bwkhak swkangwi tongo. Tei khopjagwi mano abo North East ni kisa state rok chini Tripura hasteo bo. Aboni bagwi khwna sal chini bagwi belai khe kirinani sal hwnwi mano, khwna srang sal eba Budbar. Aboni bagwi mankha hwnkhe chwng safety jagao khwnani salo tongwi manlai khe chao, watwi nobarni kisa swk abas mankha hwnkhe no chwng nangkha hwnkhe nok hamyarok yakarwi kisa nok kaham rogo tongwi mankha hwnkhe belai chakuknai hwnwi chwng uansukgo. Tamni bagwi hwnkhe chwng nai swkang rogo nugwi mankha je Jampuijala sub division ni kwbangma tei rogo belai kirima singcha khe sachwla phano manchaya abo hai khe kothor kwlaimani, watwi kwlaimani, dal bidal buphang waphang bai baikha, nok huk bai baikha. Belai khe kirima singcha patimung pati thangjak chwng manjak. Kaisani yagulo kaisa birman kaklai yang tongkha. Tei kisa Rumi, obo hai kheno tei kisa update tongo chini thani. Tinini salo chwng obo hai kheno koktwma mankha. 10,323 je phwrwngnairokni bisingo Moni Shankar Chakma hwnwi khoroksa teacher, UGT teacher, bo tini haino hai o hayungno, o hakotorno eba bini nok nukhungni borokno yakarwi bini langma chokha. Tamni bagwi langma chokha, chwng tabuk o confirm chini thani koktwma phai sok paiya kho. Phiyaba social media ni bisingtwi chwngno text khai khoroksa takhuk chwngno sahorkha je Soilengtani 10,323 ni bising khopjaknai khoroksa teacher. Bumung ang haino hai siro Moni Shankar Chakma, UGT teacher. Tini o hayungno yakar thangkha. Aboni bagwi obo hai jora hamya jorao, chachapra jorao bini nok nukhungni borok khoroksa takhuk eba bini wngwi mano bini bihik song, bwsong, bini buma bupha song belai kha khamlaijak wngkha na. Aboni bagwi chini khorangni bwkhaktwi borokni nok nukhungno, borokni takhuk bukhukno kha khammani yapharo. Mankha hwnkha khe haste haphangni bwkhaktwi eba hasteni kha kaham lukurokni bwkhaktwi abo hai nok nukhungrokno obo hai man jorao obo hai chacha jorao chubachuni yapri, chubachuni yak phologwi rwlai khe belai kaham wngnai hwnwi uansugo. Tei obo hai kheno tei kisa koktwma chini thani Bengaluru no karwi bo Goa, Kerala, Delhi, Mumbai abo hai hasteo kwchajak kwbangma lukurok chwngno WhatsApp ni bisingtwi, social media ni bisingtwi, Facebook ni bisingtwi, dal bidal video borokni message rok rohorwi tongo. Jotono jwngjalo kwchalaijak, uanalaijak, chaya manwngya abo hai condition o. Tei khaching takhuk Dinesh ni khuktwi bo norok khwnai mankha. Aboni bagwi hambai ma rwo, jeswk mansak chini hasteni haphang Tripura government bo lukurokno chubachu khlainani bagwi tiyar tongo eba chubachu khlai tongo. Tei obo hai kheno Bengaluru hasteo jwngjalo kwchajak lukurokno chubachu khlainani bagwi hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia swkangwi phaikha. Swkangwi phaikha Tiprasa khoroksa montri chini hasteni Deputy CM Mwchang Jishnu Debbarman swkangwi phaikha, bo hai kheno takhuk Shukla Charan. Teibo specially hambai ma rwo hasteni Bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur no Bengaluru simiya, Guwahati, Shillong, dal bidal hasteni lukurokno jwngjalo kwchajak bororokno jotono chubachu khlai tongmani bagwi, khairokmung rwi tongmani bagwi, tei chamung nwngmung yapharwi tongmani bagwi. Miyani salo bo chwng obo hai kheno nugwi mankha Delhi kiphilnai je bus malkhung bai Meghalaya phai sok pai kheno Maharaja Pradyut Kishore specially tei TSF Shillong unit tei chini khorangni chaitokmung bai Delhi ni phainai borok salbrwi romwi mai ma chaya. Je bus malkhung abono jagao bathaknani bagwi tiyar wngya. Bathak kang kang khe lama rogo khungsa phano restaurant, hotel, phalnok rok phiyokjak manya. Manbo kwbangma amchaio borok thakang kang khe borok public rok harassment manwi kiphilwi ma phaikha, dugan rok manwi khwnwi manliya wngwi abo hai mai machaya phaimani jorao no je Maharaja Pradyot Kishore tei TSF Shillong unit tei chini khorangni chaitokmung bai miya Shillong o borokno chamung nwngmung yapharjakha, aboni bagwi belai hambai ma rwo je TSF unit no, Maharaja no tei chini khorang adong tongnai Takhuk Benjamin no, borok aro Shillong o tongtwtwi jeswk mansak borokno chubachu khlai tongmani bagwi. Tei paithago bukhuk Romi tei kisa jora nanai je paithago obo se koinani muchungo o jorao Bangalore hasteo je kwchajak lukurok eba Goa o kwchajak lukurok, Delhi o kwchajak lukurok, Kerala o kwchajak lukurok, Hyderabad o kwchajak lukurok, joto state ni ang bumung saimaya phano norok kha hamya tangjadi. Chwng jora kisani bisingo jeswk mansak norokno update rwnani naio, update rwnani muchungo. Tei borokni logi logi je kwchajak lukurokni guardian rokno bo kisa koimung narwknani muchungo. O tabukni je lockdown eba corona virus abo joto hasteo no, hasteo phaikha hinkhe chwng a jwngjalni yakni yogwi thanai haiya. Aboni bagwi je pass manya bororok, confirm message manya bororok, borok je jagao tongwi tongo aroni kutuliya tongkheno chakugo. Chwng phatisa ma chao, phatisa ma chaya wngnai, wngnaino abo. Tangwi hwnkha khe o jwngjal abo joto lukurokni bagwi, joto hasteni bagwi, joto hakotorni bagwi phaimani. Hasteo tongnai lukurokbo obo haino tabuk salsa ma chao, salsa ma chaya. Mungsani yagulo mungsa jwngjal, watwi nobar, bemar hamya, dal bidal bemar hamyarok manjagwi thwilai tongo. Tini bo haino hai khoroksa teacher. Mane muchungwi tongwibo chwng o swngcharo kwthang tonglai malangya. Phiyaba aro phaisa ma chaya wngwi bo norok kwthang tongwi manwi tongmani obo se kok kotor kuk. Phiyaba tei kisa khalogwi norok kwchai tongnairok haste hapang bo wngkhana, jeswk mansak norokno aroni dati tubunani muchungwi tongo. Phiyaba borokni phan kasokya, borokni muchungmani no practical o tubusok manya wngwi tongkhana. Aboni bagwi chwng mankha hwnkhe tei kisa khalok laiwi tini aro rail station gana gini eba aroni je parliament gana gini Mangalore ni gana o phainairok borok wngya wngya a jaga o pass manya je phainairok riprik jakha, police bai bujakha. Tabuk obo hai watwi nobar jora o tongnani kwrwi laharo machaya ma nwngya thampui watjagwi bo jaga o tongnai. Ang kok satwtwi no belai kha kamo, ani bwsakni bikhumu bachao hai se a mangpili rokno nugwi, chini bororokni a jwngjal rokno nugwi chwng kha kham phano, chwng kha thwi phano, chwng kha dukho nang tong phano, chwng hasteo tongnai rok mungsa khlai manya. Phiyaba khlaithai abo haste hapang eba dal bidal NGOs rok, hasteni kha kaham lukurok norok manjakha hwnkha hwnkhe genuine abo hai problem tai tongnai lukurokno norok chuba hor jabai di. Tei obo hai kheno paithak tei kaisa je dal bidal bus bai phai kiphil tongnairok, rail malkhung bai kiphil tongnairok, kisisa bororok hasteni lukurok norokni sakao kok silchamung tisawi tongo je home quarantine khlaijak manjak lukurok norok home quarantine ni rules and regulation no follow khlaiya hwnwi. Norok hasteo kiphilmani yagulo bo, nogo kiphilmani yagulo bo nini nokni bororok eba kiphilnai takhuksong bukhuksong norok dal bidal bazaro, dal bidal amchaio buini nok nok berai tongmani abo hai mangpili rokbo chini thani phai sok paikha eba kok silchamung phai sok paikha. A mangpili rokno phunugwi chwng chini hasteni lukurokno, hasteni Tiprasa rokno chwng lachima singcha khlainani muchungya. Aboni bagwi chwng abo hai video rokno lukurokni bwskango tubuliya. Phiyaba obono sanani muchungo norok thani, naidi o jwngjal jephuru chini thani jora hamya phai sok paiyano, a jora hamya nini nok nukhung simiya, nini kami simiya. Chini jotoni thani no a jwngjal, a kirima singcha jora phai mano. Aboni bagwi aswk jora kolokma chwng home quarantine ba eba noga chopjagwi tongnani kok ya. Eba chwng hwnwi mano 14 din hwnwi hwn phano, 14 din tongya phano at least norok 10-12 din tongkha hwnkha khe chini bagwi tei kisa le safety wngnai. Aboni bagwi lukurokno obono koinani muchungo je kami amchaini lukurokbo norok abo hai phatar hasteni phainai lukurokno hatio beraijak nuk phano, kami rogo beraijak nuk phano kok banglaiya twi, yasi sullaiya twi, kok kwchang bai chwng bujok laiwi salaiwi jate manage da khlai man, nangkha khe bini guardian rok bai kok salaiwi, kebo kok hamya eba khuk hamya tikhlai laiwi teibo patimung hamya phasing thanglaiya tei abono chini khorangni bwkhaktwi koinani muchungo hasteni takhuk tei bukhuksongno. Ang aswk jora korok naiyawi kwbangma lukurok phone call khai norok engage man tongkha chini khorangni je live phone in live no. Aboni bagwi bwskangni jorao ang haino hai nangphirkha hwnkhe haino hai norokni bwskango bukhuk Rumi eba takhuk Surojit eba takhuk Sekhorni bisingtwi norokni bwskango phainai. A bukhuk Rumi ni thani haino hai jora yapharo. Hambai, norok tabuk khwnai tongmani kok chini khorangni chief editor takhuk Ranjit Debbarmani khuktwi, bobo kwbangma kok sai khwna rwkha, kwbangma khairokmasingcha mangpili rok nugwi boni bwkha belai khe kha ruwaijak hinwi chwng saimankha. Hinkhe tabuk kaisa call phaikha, ang call yachaknai. Hello. Hello, madam nangkha. Lamsogo takhukno, nini mung sagadi, nini sinimung rwgadi. Ani mung khe Sotendro Debbarma, ang Bisramganjni. Ang Dolaio chakri khlai tongo, ang der mas moto wngkha nogo thangmaya wngwi tongkha. Nwng Dolaio tongo tabuk? Johornagar tongo, Dolai je jagao ITS battalion hwnna gana tongo bara. Sadi. Nogo thangmaya wngwi tongkha, aboni bagwi tam somosya, tam bahai khe thanai abo swngna muchung tongo amni thani. Nwng to tabuk Tripura o tongwi tongo, Dolai bai nini nok to aswk chalu hwnwi bo hwnmaya, teibo Tripura hasteni teibo hachalo tongnai rok si phaimaya wnglai, abono twi chwng chapmaya wngwi tongo, bahai khe tubunai baksa ba sobaikha. Ani kok khwnagadi, hinkhe nwng oro Tripura o to omo hai buya je aswk belai korakori khe bo nai ton ba korakori khaijakya je aswk phainani thanani o, office khainai rok thangwi tongo, phai tongo. Kai te, sadi. Oro komse kom BSF 138 battalion manjakha ka, agana bara tongma ba. Ani ekdom kosto nangsok, amo khe tong thik moto maya wngwi tongkha, hwnkhe ekdom nong sima ang kholiya wngwi tongkha, hwnkhe ba nogo bo thangjakya der mas, dui mas kakha nogo thangmaya, hwnkhe ba ang khe nogo tongo sina hinwi uansuk tongma ta, tabuk nogo thangmaya. Nwng tabuk je jaga tongwi tongmani abo to kaisa red zone no hwnmani, aro no positive corona virus ni patient rok aro no besi manjakha, aro no positive kwbang manjakha hinwi chwng khwnai bo mankha, hinkhe aro a area ni borok rok no aro nogo no tongdi hinwi bo sajakha, tei chwng khwnai bo mankha je aro government ni phaisingtwi khe nogo home delivery khaijago, obo ko mui kwthwng rok, chajaknai rok, amtwi hinwi bo khwnakha. Amo nwng khe amo hai chubamung maya da? Mane aro mwkhwtwng khe phal phai madam, hwnkhe abo mwkhwtwng sob somoi phai, ang tabuk office duty ma khlaio, hwnkhe mane mwkhwtwng sob somoi maya wngwi tongkha ta. Abo kisa jwngjalo jotono kwlaijak, hwnkhe norokni chubachu nangnai, tamni khe nwng tabuk nogo phaikha hwnkhe by chance nwng amo hai nwng nogo kiphilkha hwnkhe nini sago jodi amo hai positive obo wngwi phaikha hwnkhe virus bai nwng infect wng phaikha hwnkhe, nwng nini nogo phaikha hwnkhe nini nokni borok bo manjagwi manano. Abo nwng je tabuk khai tongmani abo nwng saichungni bagwi ya, nini nokni borok, nini kami amchai joto borokni bagwi no nwng khai tongo. Kisa sacrifice ma khainai ta. Nwng tabuk mui kwthwng manthokya hwnkhe kisa misa jwngjal manjaknai no. Hwnkhe tabuk aroni Kirima se mar wng tongkha oro tabuk daily se manjago hwnkhe positive, daily manjak tongkha, kirima mar wng tongkha. Aswk bo kirinani kok ya, tamoni hinkhe chwng puilani simino sawi tongo je kirinani aswk kok ya, tai sana thangkha hinkhe positive manjakmani yagulo phano daktino recover wngmani bo chwng khwnai mankha, tai tabuk positive case chini Tripura o belai kom wng thangkha, jotono hamwi tongkha, chwng abo bo chwng koktwma mankha, hinkhe abono aswk kirina bo ta thangdi, aswk belai kiriman bo chaya, chini hayungni je sakham no, sakham bedek, sakham nainai rok ba sakham bedek no naikolnai rok, hayungni je WHO nwng khwnai no mankha na, borok bo saklai rwkha, aswk kirinani kok ya, nwng chamung numungo kaham khe chadi tongdi, tei tension ta khaidi, sotorko tongdi, alert tongdi, aswk no hinwi sao, nwng aswk uananani kok ya, kirinani kok ya. Tabuk nwng je jaga tongwi tongo, abo red zone ba nwng aroni phainani nwng permission manya no wngwi mannai. Hinkhe Madam, red zone wngwi tongkha no, o jaga to hot spot wng tongkha ta. Aw, nwng aro tabuk nwng je samana, abo nwng aro tongwi nai, je chubachu mansak manmani abono nwng kisa sacrifice khainai, kisa adjust khainani manailainai, tabuk jwngjalni jora, bujinani jora, jotono nini chubachu, nwng kotor chubachu rwi tongo, nini kotor sacrifice khai tongo hinwi nwng uansugwi nasidi. Hambai takhukno. Do, hambai. Hwnkhe tabuk khoroksa takhuk bai kok saka bo nogo phaina muchungwi tongo, phiya phaimaya wngwi tongma bagwi kisa kiri tongjakha. Phiya ang haino hai saklaina muchungo lukurokno je aswk kirinani kok ya, belai kiri kha hwnkhe teibo se kubun corona virus bade teibo alka bemar rok tongwi tongo. Corona virus bai je bemar manjakmani abo bade bo teibo kwbangma bemar tongwi tongo. Hwnkhe chini je kirimani abo chini mentality pressure wngwi mano, chwng kwbangma bemar manjagwi mano, aboni hoitebo je kirimani tension ni bagwi. Ang bagwi tension aswk nanani kok ya, norok sotorko tongdi, alert tongdi, chamung nungmung kaham khe tongdi, jesuk mansak norok norokni mentality no teibo, tamhinai, mind fresh khe tongnani chaitokdi. Hwnkhe tei kwbangma koktwma to manwi tongo. Uanama singcha koktwma hai phano haino hai call phaikha, ang haino hai call yachaknai. Hello. Hello, sir. Lamsogo takhukno, chini khorangni, lukurokni khorang pandao nini sinimung ridi. Hello. Ani bumung khe Abraham. He. Bo kamini? O, Gondasora. Sade. Abo chwng Hyderabad o tongo tabuk. He, he, he. Hinkhe kambo ma khaiya. Room bara bo rwdi hinwi sai tongo. Abo room o ta tongdi sao bo. Hai khe chwng kwchai tongo Hyderabad o. Amo hai problem kwbangma lukurokni khukun chwng khnakha. Hinkhe Hyderabad o tongo nwng, aro tam khai, pode pore na samung de tangmani thangmani aro? Samung tangna phaio. Acha. Ke tei, tei factory o kam tangna phaio. Acha. Hinkhe abo khai se manliya. Acha, nwng aro rent sanjagwi tongo, abo de nini problem? Oh, abo online de ticket khaima bo phaiya kho. Bahai khe bo thana siya rang bo kwrwi. Jabo khoroksa pho rang kwrwi. Mai bo. Salo phaisa se wngo. Hwnkhe chwng nini kokno chini haste haphangni adong songno khna rwnani chaitongnai chini khorangni bisingtwi. Hwnkhe tei aswkno sana muchungo je kha logwi kisa ma naisingnai, tabuk joto jagano omo hai problem choli tongo. Kwbangma lukurokno rent, nokni rent sanjago, hinkhe nokni rwkhlaijago, chanani jwngjal, amo hai kwbangma borokno wng tongo. Hinkhe borokno tubuna bagwi haste haphangbo chaitogwi tongo. Hinkhe kha khaio norokbo, norokno tubunani bo kha khaio borok chaitogano. Hinkhe nini kokno chwng chini Tripura hasteni government rokno chwng, government ni adong songno chwng khna rwnani chaitongnai. Hambai takhukno. Hwnkhe haino hai o kokno kok sok phaio, o khoroksa takhuk Hyderabad o tongwi bo call khai horkha je bo rent sanjago, abono kaisa kotor sumung uanamasingcha je borokrokni tabuk tamo si sanai, uanamasingcha je rent sanmani o jorao samung tangnani si kwrwi, hinkhe boroni rang phainai, bahai khe rent sankha, abo bo kaisa kotorma sumung. Khe haino hai kaisa call phaikha, haino hai yachak phinai. Hello? Hello? Hello, madam. Takhuk, lamsogo lukurokni khorang pandao nini sinimung rigadi. Ani mung Bishal Noatia. Ha? Bishal Noatia. He, he, sadi takhuk, nini problem tamo, sadi. Madam, ko Hyderabad o khwna train phani ma kubu de. Abo hai mungsa update to chwng maya kho, amo hai koktwma maya kho je Hyderabad ni train khwna phainai rok hwnwi nai. Norok thani amo hai SMS rok sogwi jak hai de? SMS rok sogwi kho. Chwng aboni bagwi no swngo, madam. SMS rok sogwi ya hwnkhe norok haino khwnama rok bai ta nokhordi nokni, aron tongdi, kha khaio norok daktino koktwma manano, train phainai phaiya, aboni update manano, chwngbo aboni update mankhe chini khorangni bisingtwi saklai rwnai, hambai takhukno. Hingke haino hai Hyderabad ni khoroksa takhuk call khai phika bo, bo sina muchungo je khwna train phaina naio hinwi ne bahai khe jani borok bo hai khe bini thani koktwma songwi abo saimaya phiya khwna amo hai train phainai hinwi mungsa update kwrwi taksu jora twi, amo hai mungsa koktwma maya amo bagwi norok yang yang ni kok khwnayawi nai, yang yang ni koktwma rokno poito chayawi naisingwi tongdi, chwng chini khorangni phaisingtwi khe update rok rinani. Hwnkhe abono haino hai ang ma saphio je tabukni jora, lockdown ni jora joto si saiman tongo, samung, mungsa samung choliya, private company rok bondo khaijak, je private company o samung khainani thanai rok samung ma khaiya, nogo chopjagwi ma tongo, hwnkhe boroni rangno borokno rent o rwnai abo sungmung kahai se. Abo bahai khe borokni thani sannai rokni bo kaisa bokhorogo uansukmung bahai khe phai je borokni thani boron rang phainai, borokno sanwi bahai khe mannai, abo bahai khe sanwi borokni thani sanwi kha, abo bo kaisa uanama singcha kok. Hinkhe chwng hinkhe tabuk thaisingo chwng takhuk Dinesh bai kok salaikha, chwng khwnai mankha, thanai kwbangma sal romwino chini Maharaja, chini bubagra kwbangma lukurokno chubai tongo, tei kwbangma lukurokno chubanani bo chaitogwi tongo, tabukbo chaitogwi tongo. Hinkhe chini bubagra bai chwng video call khai kok sanani chaitoknai. The person you are speaking with has put your Aboni swkang ang haino hai kokthaini thaitam sanani muchungo je kwbangma lukurok tabuk corona virus positive manwi thwinaini se ma chaya ma nungya, o lockdown no jwngjal kwlai tongnai rok se kwbang ongwi tongkha. Hinkhe tei amo hai bo uanama singcha abo Tripura hasteni lukurokni jwngjal simiya, kwbangma chini Bharat haktorni kwbangma lukurokni jwngjalno, kwbangma lukurok nogo kiphilwi maya, nogo kiphil maya wngwi omo hai kheno je Tripura hasteni lukurok je problem face khaima haino borok bo face khaio. Borok bo rent sanjagwi, rent ri maya wngwi nokni rwkhlaijagwi borok nogo thanani bagwi himwi thanglaikha. Hinkhe tabuk chini ang thaisingo samani chini Tripura hani chini bubagra bo bai kok salainani chwng chai tongnai. Au, bukhuk Rumi, chini line o tongwi tongo tabuk hasteni Maharaja, belai khe kha kuphur eba hamjakma kuplung hasteni Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Pehle aapko good evening Maharaja, sari kaham. Good evening, good evening. Sari kaham bubagra. Hello, hello. Hello, sir. Rumi बोल रहे हैं महाराजा ये। अरे रूमी, कैसा है? बहुत अच्छी हूँ मैं। आप कैसे हो, बुबागरा? थक गया हूँ काम करते करते। हाँ। सब लोग का तिप्रासा का दिन में 600-700 कॉल आते रहता है। हाँ। सबको समझाना पड़ता है कि बुबागरा गवर्नमेंट में नहीं है, ऑपोजिशन में नहीं है। हाँ। मैं जो भी कर रहा हूँ अपने पॉकेट से कर रहा हूँ, अपने तिपरा मोथा के तरफ से कर रहा हूँ, लेकिन बहुत तिपरासा लोगों को समझ में नहीं आता, उनको लगता है कि बुबागरा अभी भी गवर्नमेंट है। हाँ, हाँ। तो उनको समझाना पड़ता है कि कुछ कुछ चीज हमारा हाथ से बाहर है। लेकिन I love all my Tiprasa people, तो मेरा कर्तव्य बनता है कि कोई भी फोन करे उससे बात करे। हाँ। हेल्प नहीं करने से भी उनको समझाने का कोशिश करता हूँ। आपको बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत thank you कहना चाहती हूँ, क्योंकि आप कैसे, किस तरह से आप काम कर रहे हैं, हम लोग देख रहे हैं कि आप बहुत सारे लोगों को हेल्प कर रहे हैं, अपने खुद के पॉकेट से पैसे दे के या फिर कुछ बहुत सारे हेल्प हमने देखा है। तो और त्रिपुरा के बहुत सारे लोगों ने भी देखा है कि आपने किस तरह से हेल्प किया है, जो बाहर रहते हैं, त्रिपुरा से बाहर रहते हैं, उन लोगों को वापस लाया। और अभी भी जो बेंगलुरु में अभी जो प्रॉब्लम हुआ है कल और आज, उन लोगों को भी आप हेल्प कर रहे हैं, ऐसा हम लोगों को पता चला। तो इसके लिए आपको किस तरह से हम thank you बोले, हम लोगों के यहाँ कोई वर्ड ही नहीं है। तो बहुत बहुत thank you. जिस दिन रूमी, जिस दिन बुबागरा मर जाएगा ना, उस दिन आप लोग को मालूम पड़ेगा कि मैंने आपको कितना प्यार किया, क्योंकि मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग अभी तक मेरा एक ही मैसेज रहा है, थांचा, एकता। क्या हो रहा है मुनखाट? क्या हो रहा है कि कोई अभी भी एक दूसरे से लड़ रहा है? अगर आज यंग मिजो एसोसिएशन जैसा कोई संगठन होता या नागा स्टूडेंट्स जैसा कोई संगठन होता, तो वो लोग अपने लोगों को कितने अच्छे तरीके से देखकर सब जगह में, बाहर में, मेघालय हो, आसाम हो, बैंगलोर हो, हैदराबाद, चेन्नई, दिल्ली, उनका संगठन है और वो संगठन अपने लोगों को देखभाल करता है। त्रिपुरा में क्या प्रॉब्लम है कि हम लोग हर जगह में बटे हुए हैं। अगर टीएसएफ है तो टीएसयू है, आतिसा है, आईएनपीटी है तो आईपीएफटी, टीएपीएफ है। तो ये क्या हो रहा है कि हम लोग अपने बीच में लड़ते लड़ते स्पेस के लिए हम लोग अपने लोगों को, जब जैसे कोरोना आया है, ये टाइम हम लोग सबको अपना जगह छोड़कर एक होकर एक दूसरे को हेल्प करना चाहिए। लेकिन क्या है कि ये दिल हम लोग का छोटा है, हम लोग को अपना दिल बड़ा करना चाहिए। हाँ। और मैं इसी के लिए कहता हूँ कि जब बुबागरा ने राजनीति छोड़ दिया, मैंने क्यों छोड़ा? क्योंकि मैंने कहा कि मैं अपने लोगों के लिए कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता हूँ पॉलिटिक्स के लिए। और आज क्योंकि कोरोना हुआ है, मेरा दिल में जो था मुझे हेल्प करने के लिए, वो मैंने किया है और ये मैं करते रहूंगा। लेकिन आपको तभी मालूम पड़ेगा बुबागरा आप लोग को कितना प्यार करता है, जिस दिन बुबागरा ये दुनिया में नहीं रहेगा, तब आप लोग को मालूम पड़ेगा। ऐसा मत बोलिए बुबागरा, आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? सबको जाना पड़ता है, लेकिन हाँ, आप लोग को भी समझना चाहिए कि हम कितना प्यार करते हैं। फिर भी आप ऐसा मत बोलिए, क्योंकि हमें बहुत दुख होता है कि हाँ, पता है, सभी को एक ना एक दिन जाना पड़ेगा, फिर भी आप ऐसा मत बोलिए। आपकी वजह से मुझे लगता है बहुत सारे लोग एक हो रहा है। पहले बहुत सारे लोग बटे हुए थे, लेकिन थोड़ा थोड़ा आपकी बातों से, आपको देखकर, आपके काम करने के तरीका देखकर, आपकी जो लोगों को एडवाइस देते हो आप, वो सब देखकर शायद सब लोग थोड़े थोड़े करके एक बारे में तो नहीं हो सकते, क्योंकि ये बहुत सालों से बटे हुए। तो I think मुझे भी लगता है कि एक दिन ना एक दिन सब लोग एक हो जाएंगे। बीच में बुबागरा यही बात मैं बोलना चाहता हूँ। हाँ। लोगों का ब्लेसिंग, लोगों का प्यार आपके साथ है। हाँ, हाँ। आप ऐसा मत बोलिए, क्योंकि आपके पास, आपके साथ अभी पब्लिक है। लेकिन देखो, अभी मैं और एक बात बोलता हूँ, अभी जैसे कि कोरोना में ये हो रहा है, जो नंदनगर में हुआ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। ये सब चीज हम लोग को एक सबक सिखाना चाहिए। आज ये हम लोग का परिस्थिति ऐसा क्यों है? और इसका जो हो रहा है, ये मुझे पसंद नहीं। और शायद बहुत लोगों को लगता है कि बुबागरा, लोग को ये कहते हैं कि बुबागरा कम्युनल है, बुबागरा सिर्फ तिपरासा के बारे में बात करता है। मैंने आज तक कम्युनल बात नहीं किया। हमने जब हेल्प भी किया है कोरोना के टाइम में, बंगाली को भी हेल्प किया है, मुसलमान को भी हेल्प किया है, ऑफ कोर्स अपने तिपरासा को भी हेल्प किया है। लेकिन जो अपोज करते, जो नंदनगर में हुआ, इसका भी अगर हमने कोई जवाब दिया, तो लोग इसको बोलेंगे, "अरे, बुबागरा कम्युनल है।" लेकिन मैं आपको, रूही, रंजीत, एक बात बोलना चाहता हूँ। हाँ, हाँ, बोलिए। ये प्रद्योत विक्रम माणिक्य है, ठीक है। मेरा पिताजी एक अलग रकम का इंसान था, वो कभी-कभी चुप रहता था, लेकिन ये प्रद्युत विक्रम माणिक्य है। जहां जहां मैंने अपने तिपरासा के ऊपर अत्याचार देखा, मैं जवाब दूंगा। और अगर कोई को पसंद नहीं है कि बुबागरा डायरेक्ट बात करता है, तो वो समझ ले कि जब तक मैं हूं, मैं जवाब दूंगा। और जो नंदनगर में हुआ, जो बहुत बहुत जगह में हो रहा है, ये गलत चीज है। और ये गलत चीज का जवाब सरकार को ठीक से करना चाहिए। अगर नहीं किया तो ठीक है, हम लोग भी एक होकर अपना खुद का मार्केट बनाएंगे, जहां में हम लोग के जो गांव से लोग आते हैं, जो सब्जी बेचते हैं, उनको भी जगह मिलना चाहिए। लेकिन चुप रहने का समय खत्म हो चुका है। 70 साल से हम लोग चुप रह के, चुप रहे हैं, इसके लिए आज ये हम लोग का सिचुएशन है। और ये कोरोना में आज नागालैंड से बस निकला है, 19 लोग निकले हैं नागालैंड से। नागालैंड से मैंने कांटेक्ट किया मुख्यमंत्री ऑफ नागालैंड से, वहाँ के मोनालिसा चांकी, उन्होंने बहुत हेल्प किया। और आज 19 लोग निकले हैं। उस 19 लोग में तिपरासा भी है, बंगाली भी है। लेकिन अगर अगरतला में जो बैठा हुआ मीडिया है ना, ये हमेशा बोलता कि बुबागरा कम्युनल। क्या कम्युनल बात है? कोरोना का कोई जात नहीं होता, कोरोना का कोई धर्म नहीं होता। वही अगरतला बेस्ड मीडिया बोल रहा था कि कोरोना चाइनीज का है। वो लोग कम्युनल नहीं था जब हर चाइनीज को कोरोना बोला था? जब वही अगरतला बेस्ड मीडिया ने बोला कि कोरोना एक धर्म के साथ है, तो वो कम्युनल नहीं था? लेकिन वो आप में, रंजीत, रूही, आप में, हम लोग के अलग अलग कम्युनिटी में वो लोग गलती ढूंढते हैं। अपने अंदर अगरतला के जो लोग बैठे हैं, उनको देखना चाहिए कि उनके दिल में जो मीडिया है, सब मीडिया नहीं, कुछ कुछ मीडिया, उनके दिल में कितना कालापन और जहर है। हाँ, हाँ। और एक बात बुबागरा, आज जो हुआ वो तो बहुत सुन के, देख के जो बैंगलोर में हुआ, हाँ, बहुत गलत हुआ। मगर एक बात आपसे जानना चाहता हूँ। हाँ। कल भी कंट्रोल रूम से ही फोन किया गया था। हाँ। आज कैपेसिटी था 1500 करीब करीब। मगर कंफर्मेशन मैसेज और कॉल गया था करीब 2500 लोग, 3000 लोग ऐसे होंगे। तो अभी भी फंसे हुए हैं। हाँ। तो मिस्टेक कहाँ पर हुआ? Mistake control room से हुआ है। हाँ। अगर ज्यादा एसएमएस ई पास के लिए गया है तो mistake control room से हुआ है। और मेरा प्रॉब्लम है ये नहीं है, लेकिन जो लोग अपना घर छोड़कर, जो बैंगलोर से अपना घर छोड़कर रेलवे स्टेशन गए, आज रात वो कहाँ रहेंगे? वो तो ठीक है कि मैंने अपने वहाँ में रॉबर्ट हालाम, नाचो रियांग, दिनेश देबबर्मा और जेकब, उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया। मैंने कर्नाटका गवर्नमेंट से बात किया, उनका रिस्पॉन्स आया, मैंने अपने फेसबुक में भी लगा दिया है कि, और तब मैं इसमें सबका thank you बोलना चाहता हूँ। आरएसएस ने पांच ट्रक भेजा उनको रखने के लिए, thank you. मैं उनका भी धन्यवाद देना चाहता हूँ। कर्नाटका गवर्नमेंट ने रिएक्ट किया, लेकिन ऐसा एसएमएस जाना आदमी लोग के लिए इमोशन के संग खिलवाड़ है ना। अभी ये इमोशन के संग ये टाइम नहीं है खिलवाड़ करने का। हाँ। तो लेकिन मैं इसमें पॉलिटिक्स नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि आज अगर मैंने गवर्नमेंट को ब्लेम किया तो वो बोलेगा कि मैं कांग्रेस का एजेंट हूँ, अगर मैंने निंदा नहीं किया तो कांग्रेस या सीपीएम बोलेगा मैं बीजेपी का एजेंट हूँ। हाँ। प्रॉब्लम है कि मैं एजेंट ही नहीं हूँ, मैं तो एकदम इंडिपेंडेंट तिपरासा हूँ। किसी का एजेंट ही नहीं है। दिल में जो बात आएगा वो मैं बोलूंगा, जो सच बात है वो मैं बोलूंगा, बस। हाँ, हाँ, हाँ। लास्ट में, जो फंसे हुए लोग अभी भी, आज भी हम लोगों को वीडियो भेज रहा है गोवा से, हाँ, हाँ। और केरला से, गोवा में बहुत प्रॉब्लम है, चंडीगढ़ में बहुत प्रॉब्लम है, केरला, चेन्नई में बहुत प्रॉब्लम है। चेन्नई से इतना कॉल आ रहा है। मैंने आज जिष्णु काका, deputy chief minister Jishnu Debbarma से बात किया। मैंने उनको कहा कि चेन्नई, गोवा, केरला, हैदराबाद और जो दिल्ली है, वहां से भी ट्रेन का बंदोबस्त कीजिए। हिमाचल से एक बिंदिया देबबर्मा, वो मुझे फोन कर रही है, मुझे चंडीगढ़ से कोई फोन कर रहा है, कोई वानलाल काइपिंग मुझे फोन कर रहा है, कोई मॉक, मुझे अभी कोयम्बटूर से उन्होंने फोन किया कि मुझे हेल्प कीजिए। कोई रियांग है जो गुजरात में है, वो फोन कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि कोई बंगालीज है जो फोन कर रहे हैं मुझे। एक पटनायक यूथ है उड़ीसा से, उनका वाइफ है जम्पुई में, वो उड़िया है लेकिन उनका वाइफ है मिजो। वो मुझे फोन करके, पटनायक उनका नाम है, वो फोन करके मुझे बोल रहा है कि प्लीज हेल्प। तो सब लोग कष्ट में हैं, सब लोग कष्ट में हैं। ये टाइम नहीं है कि कोई जाति का पॉलिटिक्स करे। आप अपना गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट के पास रिलीफ फंड में रुपया आया है, आप ट्रेन का बंदोबस्त कीजिए और सेफ तरीके से उनको वापस लाइए, बस। जैसे नागालैंड ने किया है, जैसे अरुणाचल ने किया है, जैसे मेघालय ने किया है, जैसे हेमंत बिस्व शर्मा आसाम से कर रहा है, हम लोग को भी करना चाहिए, बस। तो इस विषय में डिप्टी सीएम के अलावा त्रिपुरा का सीएम और जो तिपरासा मंत्री मेवार कुमार जमातिया मेवार से मैंने बात किया है। मेवार, हाँ। देखो, मेवार भी, मेवार क्या करेगा? मेवार को तो ऑफिसर को रिपोर्ट करना पड़ता है, दारलोंग को। मेवार भी तो ट्राई कर रहा है, वो भी अब क्या करेगा? अब मुख्यमंत्री जी से मैंने बात किया, वो ट्राई कर रहा है, वो बोल रहा है वो ट्राई कर रहा है, लेकिन सिस्टम ठीक नहीं होगा तो देखो, ये सिस्टम में एक आदमी काम करने से नहीं होगा, सबको काम करना पड़ेगा। आज हम लोग के पास 20 एमएलएज हैं तिपरासा के कम्युनिटी के पास। उनका नंबर, उनके लोग, उनका एरिया से जो जो लोग फंसा हुआ है, कोई बैंगलोर में फंसा हो, मुंबई में, दिल्ली में, गुजरात में, चेन्नई में, उनका जो लोग है, उनको अपने एमएलए से कांटेक्ट करके एक लिस्ट आकर एमएलए को भी इन्वॉल्व होना चाहिए इसमें। लेकिन ये लोग तो सबके पीछे बैठते रहते हैं। तो यहाँ में रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर आदमी लोग शेयर नहीं करेगा तो कैसे चलेगा? हाँ, यही तो प्रॉब्लम है। इलेक्शन के टाइम सब लोग अपना 56 इंच का सीना लेकर आ जाते हैं वोट मांगने के लिए। इलेक्शन खत्म हुआ, लाल बत्ती मिला, वीआईपी का स्टेटस मिला, ये लोग सब अपने कमरे में जाकर बैठ जाते हैं 5 साल तक। इलेक्शन का टाइम आया, फिर से आया, वोट दो, हम आपके लिए ये ये करेंगे। इलेक्शन खत्म, वापस गायब। जब माधव बारी में शूटिंग हुआ था, जब citizenship amendment act हुआ था, जब एनआरसी हुआ था, ये लोग फिर से गायब। तो मैं मेवार को ब्लेम नहीं करूंगा, मैं विप्लव जी को ब्लेम नहीं करूंगा। मैं ब्लेम करूंगा कि हम लोग का जो एमएलए है वो लोग क्या कर रहे हैं। मैं ऑपोजिशन को भी ब्लेम नहीं करूंगा। हाँ, राइट। ये टाइम पॉलिटिक्स का है ही नहीं। आपको जो आप एरिया से एमएलए बना है, आप एमएलए आकर अपना एरिया का ही बात कीजिए। ओम्पी का एमएलए ओम्पी के बारे बात कीजिए, किल्ला का एमएलए किल्ला के बारे बात कीजिए, गोलाघाटी का गोलाघाटी के बारे, अंबासा का अंबासा का, कोरबुक का कोरबुक का, अपना रायमा वैली का गंडात्रिसा से इतना लोग कंप्लेन कर रहा है, वहां के बारे बात कीजिए, कंचनपुर का कंचनपुर के बारे बात कीजिए। आप लोग कहीं दिखाई नहीं देते। तो जो लोग बाहर से फोन कर रहे हैं, उनका एमएलए का फोन तो रेडी होना चाहिए। कब तक रंजीत देबबर्मा या अमूल्य कोकपिन से या कमल कोलोई हेल्प करेगा या बुबागरा हेल्प करेगा? थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी तो होता है आपको अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों के लिए। वो लोग बाहर काम कर रहा है तभी भी। सबका ही रेस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए। हाँ। और एक बात, हाँ, और एक बात बुबागरा, सीएबी के खिलाफ जब भी मूवमेंट हुआ था, आपके संग पाताल कन्या या टीपीएफ के साथ देखा गया था। हाँ। मगर अभी उनका साथ बात हुआ कि नहीं, जो अभी फंसे हुए हैं? पाताल कन्या बात करते रहता है हमसे, एसएमएस किया है पाताल कन्या ने, हमारा बात होता है, विजय रांगखोल से बात होता है, मेवार से बात होता है। कुछ पब्लिक ऐसा भी बोल रहा है, अभी पाताल कन्या का कोई दिख ही नहीं रहा है। पब्लिक को जिस टाइम हेल्प करना चाहिए। पब्लिक नहीं बोल रहा है, ये कुछ कुछ लीडर है जो चाहता है कि बुबागरा का झगड़ा मेवार से हो, बुबागरा का झगड़ा विजय सरकार से हो, बुबागरा का झगड़ा पाताल कन्या से हो। ठीक है, हम अपना सब तिपरासा लीडर के संग कांटेक्ट में है, उनसे मैं बात करता हूँ, पाताल कन्या से बात करता हूँ, विजय रांगखोल से बात करता हूँ, मेवार से बात करता हूँ, जो पॉलिटिक्स में नहीं है। जैसे कि मैं आपको बोलना चाहता हूँ, काहमनुक जमतिया, नागेंद्र जमतिया का बेटा, कल बादरघाट में 13 रियांग लड़का लोग फंसा हुआ था। मैंने हम लोग को फोन किया, बोला कि हम लोग का रियांग लोग को कंचनपुर जाना है, उनको हेल्प कीजिए। वो हम लोग जमातिया जाकर हमारे बाजारघाट railway bus station से रियांग लोगों को जगा दिया जाने के लिए। इसको बोलता है थानसा। तो लीडर के लिए हम इतना डिपेंड नहीं करता। हम लोग के तिपरासा सोसाइटी में बहुत अच्छे लोग हैं जो काम कर रहे हैं। मैं सबको thank you बोलना चाहता हूँ। हाँ, हाँ। जो अभी जो Chini Khorang देख रहा है फेसबुक के द्वारा, cable TV, YouTube के द्वारा, क्या मैसेज रहेंगे इस टाइम जो लोग फंसे हुए, जो भी गार्जियन है अगरतला में है, दिल छोटा मत करो, जो भी कर सकते हैं हम लोग करेंगे। अब मैंने अपने पॉकेट से अभी तक I think 25 लाख हमारा खर्चा हो गया अपने पॉकेट से। ये किसी से, मतलब कि पॉलिटिकल या धार्मिक ऑर्गेनाइजेशन से हमने डोनेशन नहीं लिया है। आप लोग भी हेल्प कीजिए, मैं भी हेल्प कर रहा हूँ। लेकिन प्रॉब्लम ये कोरोना का इतने जल्दी जाने वाला नहीं है। हमको, जैसे मैंने बोला है, अपना खुद का ये ठीक करना पड़ेगा सिस्टम। और तिपरासा लोगों का एक प्रॉब्लम है, हम लोग हमेशा भूल जाता है कि खराब टाइम में कौन हमारे साथ था। हमको ये टाइम सोचना चाहिए कि ये खराब टाइम में जमातिया ने रियांग का हेल्प किया, देबबर्मा ने कोलोई का हेल्प किया, कोलोई ने रांगखोल, रांगखोल ने रुपिनी, रुपिनी ने दारलोंग। हम लोग सब ने एक दूसरे, सबका 19 ट्राइब का 19 ट्राइब, चाकमा, मोग, सब ने एक दूसरे को हेल्प किया है। बुबागरा ने सबको हेल्प किया है। मेरा मैसेज ये है कि मैं जो भी प्रेशर डाल सकता हूँ गवर्नमेंट के ऊपर, मैं डाल रहा हूँ कि ट्रेन जल्द से जल्द हो। जो बैंगलोर में आज हुआ वैसा दोबारा ना हो। चेन्नई से ट्रेन हो, केरला से ट्रेन हो, दिल्ली से ट्रेन हो, पश्चिम बंगाल, जहाँ जहाँ से अपने तिपरासा लोगों को वापस लेकर लाए। अगर सिमना, मोहनपुर, विश्रामगंज के तरफ से, खोवाई के तरफ से, सोनामुरा के तरफ से बांग्लादेशी पैदल चल के आ सकता है त्रिपुरा, तो अपने तिपरासा को अपने स्टेट में, अपने राज्य में आने के लिए इतना कष्ट नहीं होना चाहिए। तो बांग्लादेशी त्रिपुरा में घुस सकता है, लेकिन तिपरासा को अपना स्टेट में आने के लिए पूरा रात रात रास्ता में रहना पड़ता है। बैंगलोर से हमको विक्रम ने फोन किया, हमारे लिए काम करता था, बिशु ने फोन किया, आज का रात वो रास्ता में सोएगा। मुझे बहुत खराब लगता है। इसके लिए मैं अपील करना चाहता हूँ, कोई भी तिपरासा हो जिसके पास कोई क्षमता है, अपने दूसरा तिपरासा को थोड़ा अपना रुपया और अपना जगह में रखने का मौका दीजिए। ये टाइम एकता का है। एक अगर हम लोग रहेंगे तो आने वाले दिन में हम लोग का दोफा और हम लोग का मोथा आगे जाएगा। हाँ, हाँ। कोकबोरोक में कुछ बात बोलना चाहेंगे फिनिशिंग में? नहीं, नहीं, अभी कुछ नहीं। सिर्फ मैंने यही कहा है, puila jati, ulo bo jati। और बुबागरा को आप ये मत, मैंने हमेशा बोला है, ang bo puila Tiprasa, ulo ang Bubagra। ये बात दिल में रखिए। And belai belai no hambai, hor kaham. Hor kaham, hor kaham. Hor kaham Bubagra, hambai belai khe. Hwnkhe chwng khwnai mankha chini Tripura hani Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma chini Bubagra bai chwng kok saka, bini kok khwnaka. Hwnkhe Bubagra chwngno puilani simino chubai tongmani nukha, kwbangma lukurokno chubai tongmani nukha, tabukni simiya. Kwbangma sal romwino bo chini lukurokno chubai tongo. Hwnkhe tabugo je corona virus ni jorao ba o lockdown ni jorao boni je mansak sak tharwi samung khai tongo, lukurok, luku chubachu rwi tongo. Amo hai rok khe chwng nukha tei chwng phunuknani chai tongnai, bomo hai, bomo hai khe Bubagra lukurokno chubai tong, amo a mangpili no chwng nainani bwkhak thanglainai. Je Delhi ni phainai rokno borokni bagwi mai dunina thangwi tonglaio. Chwng tabuk sogwinani wngkha bong gana ono. Chwng kisa hwnkhe no borok bai malainai, borokno malaiwi food deliver khainai. Hwnkhe o mai rok je arrangement khaijakha chini Maharaj khai bo chwngno oro arrangement chwngno khai rohorwi chwng bongno rwphaina phaikha. Oro tabuk wngkha Delhi ni hai sok baiwi borok oro Borapani ni flyover tola o phai sok paikha, hwnkhe chwng tabuk borok bai to malai maya, hwnkhe chwng just kaisa food packeting kaisa jaga rwnai, kaisa jaga tonma pore borokno chwng indicate khaiwi a food package no borokni thani hand over khai rohornai. Hwnkhe oro tabuk curfew choli tongo, but chwng special permission nawi chwngno a jaga o bwthaknani jora rwjakha. Abo bo bisi somoi logwiya, police patrolling choli tongo, tei monitoring wngwi bo tongo oro. Hwnkhe chwng oro phai manjak phaikha chini TSF ni president, general secretary tei working member, o jani active member tei chini khorang team bo oro sokphaikha. Borok tabuk somoi o jaga sokphaikha, tabuk horni 10:30 tamwi tongo, exact 10:30 chwng borok bai tak oro malai phaimani. Oro tabuk wngkha Delhi ni hai sokpaiwi borok oro Borapani ni flyover tola o phai sokphaikha, hwnkhe chwng tabuk borok bai to malai maya, hwnkhe chwng just kaisa food packeting kaisa jaga rwnai, kaisa jaga tonma pore borokno chwng indicate khaiwi a food package no borokni thani hand over khai rohornai. Hwnkhe oro tabuk curfew choli tongo, but chwng special permission nawi chwngno a jaga o bwthaknani jora rwjakha. Abo bo bisi somoi logwiya, police patrolling choli tongo, tei monitoring wngwi bo tongo oro. Hwnkhe chwng oro phai manjak phaikha chini TSF ni president, general secretary tei working member, o jani active member tei chini khorang team bo oro sokphaikha. Borok tabuk somoi o jaga sokphaikha, tabuk horni 10:30 tamwi tongo, exact 10:30 chwng borok bai tak oro malai phaimani. Hambai, belai belai khe. Norok. Thank you, thank you. Norok, lama o mano mani kha phano. Lama o je record no ta khibi do. Abo jana ki sini bo jaga o. Joto jaga jati ko thani joto jaga jaga. Chwng oro nugwi mankha, borok khub khatung khaja khaiwi borok food package rok malangwi borok hambai hinwi bubagrano saka tai TSF ni o jagani je active member hwnkhe ba oro tongnai rokno. Hwnkhe tai teibo borok hamjak sukha o chamani ba o chamung tabuk borok manwi o jora rogo borok 2 din mai machaya ba mai chanani jaga maya, rang tongo, puisa tong, kintu chanani jaga maya, bwthaknani jaga rwjakya, obo hai khe borok mai machaya, borok ma phaimani hinwi borok chwngno sakha. Hwnkhe oro chini khorang rok special coverage khaina bagwi oro chwng Borapani o hai sokphaikha. Obo hai kheno norok je baire phatar haste rogo tongwi tong tongnai rok norok chubachu nangwi tongwi tongkha khe lama rogo mairok machaya wng tongkha norok chini khorang no call oro contact khaidi, norok phai tongphuru. Haya khe norok bubagra no contact khaimano, haya khe TSF Shillong ni o jaga borok no contact khaimano. Hwnkhe norok kisa advance sadi jate chwng food rok no arrangement khaimani nani twi. Hambai jotono no o jora o chwng obo hai khe phai chubai mamani bagwi chwng hambai. Chwng o jaga borok no nugwi mankha borok o jaga no safety jaga hinwi borok uansugwi oro no distribute khaiwi o food package rok no borok jar jar jani juda ni yago nabaikha. Hwnkhe borok tabuk tini hor oro tei horsa khana tei borok salsa borok nangwi mano lama o, tamoni hwnmale checking borokni kwbangma screening tabuk joto border no borokno checking khaijaknai, aboni bagwi borok o jaga no borokni food package rok bagwi borok o jaga no abono chalaina rok naikha. Hwnkhe Hingke norok nugwi mankhana je Delhi ni phainai, bus bai phainai chini Tripura ni lukurokno chubai tongmani bagwi chamung rok rwi tongmani nukkhana. Abo chamung bai chubakha chini bubagra tei TSF ni adong rok tei chini khorang ni chubachu bai borokno chamung rok rwjakha. Sal kolokma romwi borok Delhi ni phaimani lama o borok bathagwi maya chanani. Hingke miya phoro Shillong o sokphai borokno chamung rok rijakha. Hingke tei Lama rogo eba kunu mane dukan rok khulukjaya hinwi chwng koktwma mankha, so borok chwngno koihorkha food swnamdi hinwi, so Maharaj no borok sakha, hwnkhe Maharaj chwngno direct khaikha TSF Shillong rokno. So chini oro tongo Da Benjamin tei chini president Bibas Debbarma tei chini active members Korno Koloi. Chwng tini Buarani direct bai chwng tini Delhi ni student rok phai tongnai rokno chwng mairok rwna phaikha. Norok o phailai thini kunu kebengmung rok lama rogo kunu jaga dang? Kebengmung le kunu wngya, because chwng to essential chwng kam khai tong bwle hai de na, police rok bo haino chwngno lairi rohorkha, because chwng borokni bagwi samung khai tongo on humanitarian ground. Tabuk bor jaga rogo borok sokphaikha na, norok kunu koktwma da mankha borok sokphai? Borok Meghalaya already hai sokphaikha, chwng nangnai at least 10 to 12 minutes borok sokphainani. Hingke norok nugwi mankhana Shillong o sokphaijak Delhi ni phainai Tripura ni lukurokno bahai khe chamung rok bai chubakha. Hingke khoroksa call phaijak, ang yachagwi kok sanai. Hello. Hello. Lamsogo takhukno lukurokni khorang pandao, nini sinimung rwdi. Oh, ani bumung khe Bapon, ang Mandai ni. Sade. Ang bo tabuk Bengaluru tongo. He, he, sade. Hwnkhe tini je train cancel wng thangmani, mane tamoni bagwi cancel wngkha, abo je chwng saimani muchungma ta. Train to cancel wngya, phiya train o capacity tongmani 1500 capacity borok. Aboni, haiphano aboni se kwbang kuk borok rokni thane information sogwikha je SMS ni through twi sogwikha je joto kwbangma borok rokno amo hai tini ma thanai amo hai khe borok thane SMS sogwikha, aboni bagwi kwbangma borok phaikha. Hinkhe abo chwng chini thani bo aswkno koktwma phaio je kwbangma lukurokni thane train ni capacity wngkha 1500, phiya aboni sebo kwbang borok rokni thane message sogwikha, aboni bagwi kwbangma borok rok sokphaikha aro station o, phiya aroni 1500 borok rokno no nogo kiphilnani ba Tripura o kiphilnani rwjakha, train to cancel wngya. Hwnkhe aboni bagwino jotonino kaisa sungmung, saboni negligence bai amo hai wngkha, saboni responsibility tongmani o samungo, a samungno tangwi naikolwi khaijakliya, abono kwbangma borokni sungmung. Taksuk jora twi chwng saimaya kho saboni negligence bai amo hai wngkha. Abono mane chwng khe saimano muchungwi no kisa chwng o kokdugo ma kwrwngkha hai. Hambai, chwngbo abono no nai tongo. Hambai takhukno. Hwnkhe jotonino amo o kotor sungmungno je saboni negligence bai tini miyani simi Bengaluru o chini Tripura hasteni lukurok kwchajak kwbangma borok kwchai tongkha, ba saboni negligence bai aro haikhe kwbangma borokni thani SMS sogwinai phiya train ni capacity, borok phainani capacity 1500 si saimantwtwi tangwi kwbangma borokni thane. Aboni sebo 1500 ni sebo kwbang borokni thane SMS sogwina nangkha. Abo hai kwbangma lukurokni sungmung tei chini bo sungmung. Hinkhe tinini panda paithak bwkhak chwng sok phaikha, haino hai tini sak jorani bagwi tabuk chwng ma mwthak lainai o panda. Phiya khwna haino hai chwng phai phinai norok bai kwrwngnani, norokni kok khwnanani tei kwbangma update rok rinani bagwi. Hinkhe paithago chwng pandani paithago Goa o kwchajak lukurokni uanalaijak, borok phaimiya, borokno chubanai kwrwi, amo hai khe uanalaijak lukurok tongwi tongo, borokni mangpili naiwino chini panda, mangpili naitwtwino chini panda mwthakjaknai. Jotono hor kaham, jotono kaham kwrwng tongnani chaitokdi, sotorko tongnani chaitokdi, alert tongdi, tei aswk ta kiridi, jotono hambai, khulumkha. Chwng Tripura ni, chwng Tripura ni tongnai borok. Hwnkhe chwng present state o tongmani hwnkhe ta Goa o. Hwnkhe chini porichoi rwnai chwng bo twma bumung bo. Ani bumung khe Deepak Jamatia, boni bumung khe Bikram, yang khe Somai Jamatia, ukolok tongnai Rupok Jamatia, boni pore Sanjoy Jamatia, boni pore Jagat Kishore Jamatia. Hwnkhe chwng tak samani omo problem hwnkhe chwng 3 mas ni payment takswk jora maya kho, hwnkhe chawani nungmani bangwi bo, nokphangno call khaila hwnkhe call receive khaiya, WhatsApp twi SMS rohola hwnkhe SMS reply bo khaiya, dwbo naiya. Hwnkhe chwng boni bangwi ni bangwi chwng norokno request khaibo Tripura government ni bangwi, je Tripura worker ni bangwi chwng norokno request khaibo, chwngno help khaidi, chini hometown no nahorni bangwi. Hwnkhe chwng oro chini o chwng sat jona tongmani bangwi, sat jona kaisa company o samung tango. Hai phano khoroksa khe omo admit oroni o present wng phaimaliya. Tei bo oro Goa o tei bo tongo, 47 people tongo hinwi chwng information mao, hai phano chwng bo bai connect wngwi oroni o chwng present wng phaimaliya. Hai phano nirokno, Tripura government ya chini bubagra no sa samung khulumung, chwngno bo hometown o phirogwi nahorni bagwi chwngno, chwng bo help nokno sao. Aswkno ani kok. Once again, I request to Tripura government and Bubagra. Thank you very much. Chini Goa ni bumung le tak jora tei message najaya kho. Chwng bo oro Tiprasa tongo. Chwng khe le Tiprasa de wngya, chwng khe le chini bwkha o le thwi hor de kwrwi chwng dukho wngo. Hani bagwi chwng omo hai video rok ma banokna. Sir Komol Koloi rokno phunukmani, sir Pradyut Raja rokno bo phunukmani bagwi bo. Swkang. Jotono khulumha. Chini oro Tiprasa Goa o je student hindi, je labour hindi, kam khe tongnai ni bisingo je student phano tongo, oro o joto Tiprasa. Aboni bagwi chwng thangma bagwi bebasta ma khlaini, bo video keha banokmo khe nok phano nukwi sa chubachu ridi hiye ma banoklaini, hinkhe Maharaja no bo ang ma sao. Chini Tiprasa no chwngno oro Goa ni Tripura o sugri ri maikha asano wngkha o khakchangma maya phaio, abono ma sami, hinkhe tabuk chwng bipot kwlaiwi tongo, baha baha khe ma chaya wng tongo, baha baha khe room ni rwkhlai o, abono twiwi ma sami, hinkhe chwng twi o tongni twi o chani, hinkhe chwngno jepho se Tripura o se ma se ma khoknai, ar se Maharaja no pho request khe ma saphio, jesu pho chwngno jepho Tripura o twnaknama ma khenai, hiye ma samoni kok, hinkhe tabuk chwng baksa tongnaima oro o chini wngkung bara dopha Tripura ni, chwng asa bipot kwlaiwi tongo oro o, Goa o, hinkhe chini bagwi moha pho khemaya, Maharaja khe chini je Bangalore hindi, Chennai hindi, Karnataka hindi, Bangalore sob pa borok khe twnang pai o, chwng ro Goa tongwi mano khe chwngno khe kwmangwi twnang ya, chini bagwi khe khupo mani, chini bagwi khe thanmani gari gura ni bebasta kwrwi tang jora o, ta uchih se lockdown bare phnang kha, hinkhe chwng twi o tongnai twi o chanai, abo sadi, ang khe abo keha kok khna chwngo chini bubagra ni mukhuting o, joto phano nuklai tongo bo chini YouTube o video twi samono, joto phano dukho wngwi Tiprasa, o, akhe bipod wngwi akhe klaiwi salai tongo hiye, aboni kokthaino sawi no jotono bo search khewi nailaiwi, joto chubachu ma bagwi tabuk chwng ma sao, chwng ro o joto, tabuk chwng kam khenai tongo, student tongo, tabuk ro chwng bekar khe klaiwi tongmani bagwi ma sao, chini bagwi kuno tang jora o thanmani khobor kwrwi, ang bagwi ma saman, ma samoni kok, chini bubagrano pho, no pho, khna jotono pho chini Tiprasa rok, akhe bipod bipod klaiye, akhe salai tongo hin jotono share khelai di, chwng asa o no ani kok mwthaknaya. Chwng tabuk je chwng oro tabuk pal khe room bara nai tongnai chwng Amarpur elaka ni, Amarpur district ni jotono no.